amang par musik ngami nunga tuk takas samirison marsi paulolo saurdut sahata sauloan namar hula marboru ima di parsari matuauni amanami nahu hawolongi hami oppu bona duli pasari buon asa tung sahat pangiruan nami marhite uning-uningan namang amata namar tuari bataro sileho pasu-pasu alai postoro hanami marhite pangiruan mi oloan ni Tuhani nasa nahusak kapihami alani mamang alu-alu hodamang mata-mata namar tuari bata namar sangabi asa tung deho dihami anak jungjungan anak sipajuluun dohot boru sipai maun songni mampai alu-alu hodamang mauli ate mamang patne nami nunga dia loho pangiruan nami dia lulu komo tomata namar tuari bata sahab manauli naring kadihami bona hasuton alani amang amata raja do inata soripada raja ni huta raja ni namak kaulong hami sudi asa tung manulupi di tangiang do pangiruan nami tomata namar tuari bata alu hodamang nunga dia lulu hodamang yamang pangiruan nami mauli ate mang masahati marhite pangiruan nami marhite alu-alumi asa tuk sahat nauli naringkat dihami salut nunga satahi sauroak kami manulubi maka panggongkomi doho takaraja na umaring namalolo alu-alu hodamang gawe mamang padde musik ngami nunga sahat dia luluh ko pangiruan nami mamasu-masu mamata namar tuari bata pasauton ditangiang do pangiruan munai alani marmula ma gawe marmula horas asa peda mama godang mulai marmula matutu gabe marmula horas hami salhut sasuton lumobi mapaparan ni natu nami opo bona duli pasaribon alani amang asatung barsobah hami tu amat teraja bai mamang godang sobai nungari baik kamu pangiruan nami amang marsob pahami tu amat namar tuari bata do tu amat raja situ natorop asa tung liap panggabiat dihami liap parhorasan yang tiap mari lehot bata dihami cirenggan hati tubuh siuli pai sorang anak doh boru natakas tubuh tu makka si jari rongan dungga bedongan dijului mana siahat dipudi si pai maon di lehot batai tu hami tu tiki naneng robeda mama godang mangaliati
Mauliate madihamu amang padenami nungatung diolohe Pangiruan nami yang dia matutu lia panggabian lia parhorasat dihami sahasuton rap doho takkabaru nami obartu sima amang obartu naung upatorak kami nak kening rewe singkat rewe hirup mi amanami opubonaon tunggodang doperi hami akan hurangi marhite hagabion gecang ni umur lumobia kaya nakonna namar sikola asang dia diperbusuki dibatai tuari nani roboi bilangan ina pistari dia kanang bui pasohoton pahutaon asang dia tumibu dapo roka mitordina lumobi song kami sahzuton nungatung marserak di desa nawel alanian taf kusahati suri Pangiruan nami badamang majogodang saudarai asa mar saudara kami di balian mar saudara nang di huta tininggal hot ni amanami opubona pasaribon song ni mamang Pangiruan nami bay magodak saudarai tungadok penahurang lubi di hami akan marang-marangki asa rapot hasa daun ni roha tu akatik kinaneng roh asa sada hami tudolok sada tutaruan mga lului na uli doh na dinggan molongat tungadong di hami namar hamarangki nang namar boru nahurang dinggan buy hami takas masya juan marhitay dapok mana ni di orang tarida na diluluan ima di hagabeon di sigajang ni umur hasangapon hamoraon lumobi ma di parbinotoan Upasa tami amang marhiti alu pasat damang mai damang makodak saudara marati Oleh tema derohaku kopi tu godang nian alai nok pitu mai molo pesongoni alana hulio kaima tu borunami dos marhata ke sasuton mamereki dari partikiano alana gajang do pecara nek sebenota ibe ho pasatai matu amura jani amang borunami molo tungarok sidohono muna tuhami raja ni ula-ulamu marpangilu atau mata nomor 2 debata butima satam itu amu borunami suri jadi mole tema ada orang sohudok do tahun disungati sobe tuni tulaku syakangan dohot si P2 ama bulakan amak si sada hasuhutum mahita disi gabe masalah horas ada orang sohudok hatai dok majo hatai sautik hajian utapori be amang daku ngatu masih olah kaparamat to membigi suara dok majona mulai tempat itu hatta mulai temanang diamu sudah hula-hulanan lae upu puna badamu do nong merujuk sia tonga-tonga di portibion ala yang kotor dimi manggong gobo sudah jaka paparami lubobi ma dihamya kapaparan na borong bolu tuk sodi sodo pelai sudah akapaparami do paparan na borong isi anggota dimi digonggo poru sudi horas na di huta horas na di pangaraton tulus malai dalam madapat tuhamu si julun-julun mahulai dipudi mahami diaka yana komudah paparamu na tinggal langsung itu dihamu paparan ni natulaku mangulahi subi lubobi madi ang puparan daupung o pukubaw na 5 raja namidang mamudai hami kageleng alai hata ni jamitai toktong do pengoton nami hapur siya muna dido do sirado otik acim alai bolo di hazol mana karaja nami ngajol manautik dang masetusan di roha
Sungod dia duhami mo siya kagaling muna. Unang niyan, iyanak ko niya de boro niya de. Di nasadaro hatta paborhatong na 2 taon. Dengan apa dia na persatok pinanian no. Mana di ko tua, mana di ko sangat. Mana di ko sadani rohamon lumobma di poparan ni upuku upukta na 5. Asa sadama hitutok sungod dayo naik unang nomor 2 sungod dayo pola. Raja nami pos dorohan nami di si lubobi dia mo kahula-hula nami di pudian ni ulo taon labu di tabay de batama di hita hasa daun dia mu hula-hula nami namarhamarang di nang dihamyak kaboro muna sa luhuna botima dinanaing rohami lao maniuk-niuk kamuna akka hula-hula nami bolo tu hola tanga marsopa pi pabuan ang dilihat debata di hita sadari roha dilihat debata di hita hai paso do gogo uli jalalas baroha muna songoni papangedon nami akatulak gabe emang baru no ai pe amang pandi nami tapasikam mate Mang nadingkad dia bang. Sifata babga dosi roho sisma bolo ingin na paribata itu bega. Wah arang dono mutula latarwe dang be sadahata maita. Wah ka anakku manang berekku. Wah jebuti manong sarana kan. Parjolo manong parmasuta jumolo madok pinoparni opung manang tulang sisipay 2 ma bertor mariu ma parsiopung akangkiku marjajar ma habisi manong emang manong jolota kakakmu baru ho panutuk manong sapuri oke ya gabe kalau orang kita makon lang awa amang parkor ke perkusi gabe mang gabe apa tika di tortor mainnya di tanah liat manang tanah liat mah apa tika di tortor di soma hani mangaliat manotor pinoparni opu halomoan bapak jo nahompar tusi
raja nami di dalam las rohan nami di ulauta di pernak ngematan erion bulutuk songoni do pinabuy rohami marsoba tuhamu hula-hula nami saluhuna udi jalalas maroham songoni makat tulang pangidon nami Maulia tema di hamu raja ni amang boru nami iboto hami saluhuna kamang boru akaito parbodibak taruh hamu na somar bota na ingot dihat taruh hamu na solu paditon tung soparu hamu marhula-hula maradupon hami akka hula-hulamu didok na tua-tua hinutur daka-daka mardek-deka do ebeng-ebeng rohamu marsopa maradupo kami raja ni hula-hulamu toktong mardongan hebe Pangiruan nami itu amat tanah martuari bata di hamu akamang boru nami na boru nami saluhna gabe manani ulamuna sinur na pinahamuna makira senarumau maju senajumonok diak kapat samotar rodi hamu ibur magodang madi hamu na met pengkeng saur batua madi hamu akkana batua tubisuk ngajala tupistar maka paramuna dari bagasa persikolaan dapo taka perkarejoan diak kana mangalului perkarejoan molotung adong di hamu poparannya kaboru nami nang dia kalai nami pe nang badai dia ka pemerintah tahun lam ditabai di batama di hamu tibo nia kajabata tu akati kinanengro molotung di rok situa tua pe bagok do namar hal dulu do namar rubian bagok do namar hal to horas samu nama alean hipas mahami hula huna nama alean ala nima kamang baru di parsitarohan nami asasahat tangyang ta pasu-pasu nire batatu hamu molo tu kami majo mamita kodda kami asau sabi hami hamu karajani amang baru songoni ma pangiruan nami sianon rajani hula-hula muna siruk buti ham gabe itulah abang par musik nami ala nunga masih gabean masih orasa kami namar hula marporu tung maselas dorohan nami di patu panasida otik sosadia be amang las marohamu napas hatami ala nineng Roma hami mana beda-beda yang karaja di baru nami on. Baik damang kodang sabi-sabi. Mulai tema akatulang na basa sesuai itu waktu ngah mulai berdalam benak seera sabi-sabi ngawuli rohanami akatulang na basa siduk putih masian boruni hasuto. Ade, ngadu surat kedak mulai sabi-sabi kan? Wah, oke, mamer waktu kita. Ngadu sebentar tulang. Mulai ate makamang boru ada naido na hubatu pahami ala nungaroha marsob batu hami hula-hula muna narohanami sabi-sabian nami hamuna alai ala rodo poras ni hatamuna na usaha main namun narohanami balas marohat tasaluna gabe masalah horas all jadi narohala nunga besongoni amang udah gabe majalah horas majalah gabe balik tepak gabe tubuh dalam sitaruan areni hitaru gabe namar hula marboru tok kasih taulo marsipaloloan di padoha munai gabe matur gabe masabah gabe mahamu warunami tu gabe nama hami nakula hula muna tu aka arenanro obar tu dosirwata boha kamang baru husiputa sipuli mahulala hasahata sitiu ngadu surat si kamang baru gabe majalah horas lasong lima tu hamu para musik ngami amang nami nunga tu takasami masih pasu-pasuan masih horasan namar hula marboru sahat mapangiruan nami itu amatan namar turiwa tadi sahapom itu hami sahasutun asa sahat dauli sahat naring kadirok si tua-tua tinahu mai tio binai batu pangohatan baik damang masih tio-tio laos padumu ma tu hasahatan jadi songonima dihamuna saluhuna poparan yo puta guru tatia bulan di bagasa tikion di pertuaton nia mangudat tahun bapak tua tahun di jauhami hamuna saluhuna poparan yo puta las marohanami macalo haroromu
lasma rohamuna dinama dapotok kami. Ope pinasa partikiano tuhamu. Mulati amang udah. Setabi jo di hamu poparan ni amang udon. Bagak jo hamu hijau. Unang karepor. Jadi mulati mari tuatah mulati dita salukna di partikianon. Damok matu tuacara di hita kabar tubuh. Jadi jamu buruna itu berenami bolo kahai perjolok kahula-hula muna pe cara oleh penuh partikit pamote. Jadi songonot ma di hamu saluhukna kanggiku kai botok poparan ni amang urakon. Di son toro kahahaduli muna hita nabar dongat tubuh. Sure poparan ni putai guru tadi bulan. Jadi di siala ima nong dialat tuhatta ima netu tata satu tuhatta. Di sana ni di son manang tor supi kape hita di nama ngadopi ulon ni amang udon balas maruhamuna asa asa di haduan titikina di arong kaulau di hita gue muse otor sonor di hita. Jadi di son di haroro nami arong bubuk kami si dua nami songo gati di keras bunga nami. Songo dia pe otik godang na si patawan nami balas marhamuna hunang ala ni godang na ibuji ala ni otik na gebe cagi isala ni songo nai masuk ni hatan ni metua lawa pasatonya nukan kamu si titik masih kopa hodong les di rumah songo pendon na boy terpahami ak kadok tubuh muna tuat di batama manggoki pas masuk jadi dia permusik nami nalawas pasaton nami nama hami sihon silon tangan nami itu dongat tubuh nami pataruh hami dong musik munai. Jadi pertikian ono pasat tawi to mong buru nami. Jadi mau larti mah diamu hula-hula nami na ngeliat dikitu kami. Bu pargele ngomong boleh naruhan nami nyan. Asa sada kami guru muro. Bahasa udura mahamu. Sopas mon nami. Tersoni mah kata sekali gurumu. Mula tema di hamuang buru nami di ulang salina mai boy musai pasaka pemuna hamil ka hula muna. Setiap itulah. Yang saya lihat ada kata di bawah. Ale mungkin ngiri-ngiri saya dok. Waktu di ngulu tulang nami udah kaya bijak kami soro di bidaya ubah. Di lah tulang nami merasa pas posisinya sekian. Iro. Dia mulai tema, dia mula-mula nami. Anak kipe asugar songon enak keren salat. Tas ali manot torda hita.
Ya sonari pe. Dang mungkin kolak hula-hula nami. Berberi wewenon nami. Pagidon nami kerap udur mamu. Molo ate mamang boru di burjumunai. Laki tengah huruk. Dang na pola manudati di burjumunai. Di hula salinay may ima patorop pa be kamu sangat pami. Angko di hula tikon ba wahlak benar sigutom majo arbiam. Jadi mulia tema di hamu hula-hula nami di pasangap hami dong hamu nian alai roh hamu dokko batuk hamu majudisi tu saya udak naik bendina hamu ay doras baik si roh si benda saud jadi naroh hanami mudah tu sangi dapat dokko ni raja iba memperbawa nama ijat ya kayak giling nate jadi songoni mei di hamu hula-hula nami raja nami pasaribu di son rodo hami akapar giling muna pamuru muna ima di sialarang jumuro di alap tuhata ima damang nauli daguon ima opu bonaduli marhitei raja nami raja ni hula hula rohami manda botok namuna tufu gunia lamanon takas dari bati utami nakening raja nami dia kasalehun akan jauh menuju jurung nului di salehun na itu tua mata nomor tua di batama inapa hotoni di ham salehun di sialani emang raja ni hula-hula nami pasarimu adang doha tinda maturi nama dokon binuat inna utijungga mangasomi pora-pora molo mangator rajani hula-hula romatok rajani boruna namar soba alai holanon rajani hula-hula nami dak sudah inna pudung naku sakot jadi padia dak sudah ada nihum pasahton nami tu hamu hula-hula nami atik pe sipati paut nerangan nami naso sadia atar sadia hira sadia penon raja nami natar pautu batangan nami las marhamu majakot di haroron nami utima gabi amang boru di hamu permusin nami ala ron mahami borkat manob barajani hula-hula nami bamma do kodak sobai
Jadi sokonima dihamur rajani hula-hula nami pasar ibu nakin nungarohai mantapotok kamu rajani hula-hula nami rajani hula-hula nami tuk sokoni penueng sobani ada nafsu dihum nami marado pekaumo marbabai nom mahamu dang ini hulit nami amang rajanami pasat tamu amuse sopa tuha doli nami siraja habiahan boru bere iba bere Sopamon tuha doli nami siraja habiahan tu boru bere iba bere tolurang kabek kamu sopa tu siraja habiahan boru bere iba bere nga lihat kau mamuse nga sahat lihat kau mamuse ko tintuan di doli nami peparan ni siraja korat boru bere iba bere peparan ni siraja korat boru bere iba bere pasat tahu mabuse sopa tuha doli nami siapa para nisiak kangani lubis tajung pulungan boru bere doh iba bere pasat tahu masoba tua si roromuna Roma muna dihamuna tulang nami si hopi si baik sabut di damangon dihamuna boru nami asa tomu hamu rajani hula ta aduh penyon pano petunjuk maju dihamuna tulang nami rajai si hoping nubatoruan nunga besa partikiano namang asa Roma hamu ngarede behami songanima pangiduan nabi tuhamuna laus mangihuma tulang narobo nami tulang narobo nami si mamora songanima pangiduan nami tuhamu si hoping rap doho si mamora baik kamu amang panomonongon nai boru nami untuk kamu
Maulaya tema upa 25 muse dihamuna tulang nami si hoping nunga dison boha tulang robok nami si mama orang ison nakin gabi tulang suang songonima ala sadado hamuna bona tulang nami sahatu bona nyari nami ngesok kamu raja nami jadi tersongonon dihamuna hula-hula nami si mamora dot situ orang molo penanungan perjolo bona tulang dot bona nyari ala si sadaulau dona sida las marohamuna mangala sabab kami tulang sotung ke bejiri pahamuna napa jolo-jolo kami nasi sada jalo doa sida saluna tulang bona doh bona nyari jadi songonima dihamuna di tulang nami saluhuna di bagacatik kiau di haroramuna borhat tamuna siap bona pasogit lau mendapotok kami di bagasan pason jalahami pena totong di bagasan pason di dapot tamuna di 2 ton asa horas mahamuna tulang nami saluhuna horas mahami parkelengombu sidok bote matulang upasaha macarot dihamuna Maulaya tema raja ni amang boru haru patakasamu majo haroro nami dison marga si hoping dot si hoping nasian Persibarungan dakin mahu patakas si hoping tulang nami bona tulang nami tong si hoping bona nyari si hoping tulang robok nami si mamora nunga dison nina nasida nahu maksud amang boru ulau tadi bagas sadarion haru patakasamu jo ulau tadi bagas sadarion ini maksud to amang boru gabe majalah horas dihamuna raja ni tulang nami kakas moloau sendiri parbinoto aku holan alani pertuaun ni amang udodo molo tungadong songon na solo di temuna hamu mapa kuason Maulaya amang boru gabe tulang hita halak batak do hita nama kajong jokon ada batak Nina roha hurang go sumanna amang boru bainota ada saribatu ani lekon hapena borukku do amang borukku dakona bai depe jadi na huro di si amang boru haru patak kasabu bajo songo dia di rohamna ulauta di bagasa sadarion narohaku bodo do ponomuna tu bagasa rohamuna molo songo kamuna sebagai hula-hula di ulau si songonon gabe tulang ope asa masih sukunat johati nati nongos nitor dimon ope dihabu akamangudaku papatarhamu asa unang gabe adong di pudian nyari muse songon si ngoton ni roha Hajari Maulaya tema dihita peparendo puta toho maho perberi wakta nasomar bota naingok dihata nasuluparitona ditiroi hono hami akka aparam dina mangula hodulauno hobar matusi karaja nami raja bulun marsoba jari-jari 10 pasakul sarasi majuju natikos nato hore nani dudua mi raja bulun alai pos dorohanami mangajari mabadamu mangajari todim tuhami akka poparani morumno gabi alana dang nasisi dilako pobehami akka raja nami ibulu rasiduat nunga tu takas marlapis-lapis pamoromuna rajailu baturua tuhami anak di pasari alai takas de huwa tuhami akka raja nami nani dudua ni rohami asabar bona do daun ala kebetula pertuaun ni anggiku opo bona doli do sebenar bolo petung jumolo hamu sebenar siat bona tulang ngami do tulang mata mana botol nyari nami wajar tulang ngani rokni alai marlabo pusu mah molo habi akayana komuna dak sangajo hami akatulang nai kiri parbino tuan nami molo tuku badung hami hamu tulang raja nami raja bolon lubatoruan nasya sibaragas manak siborong-borong do rajai lubatoruan nasya parsibarungan dohot buluduri ala nunga songne dakipag goron nami akahami anak komuna tung marlabo pusu mahamu asasaha nauli narenga tulang molo tundilo si tua-tua galas teluk mardagu-dagu molo tuk salah hami manang hurak kami akayana komu mangulau diarati tuk takasma tulakku mangapulapu asasaha nauli dihami saha narenga
Molo na rin biyak kerajaan nami tulang na basa na toho na tikos di asamarbona ng ulaw ni. Ima Panginoon nami raja nami ba siriki na rin kama tapili matunarubengkan. So ni maswara nami naktubo na tulang kami. Bona tulang nami raja ilubaturuan bona ni hari nami raja ilubaturuan. Tuk sararo hamu raja nami. Jadi di pajuan nami. Molo tungadong nahurang na lobi no ni hoparto akapat para datun habatahoni. Ala rahita ngari desa na walu akaraja nami dang bui bero honon nami hamiro natikos dang bui honon nami ala rahita namar domu nama hita di boguni alaman nama rapang namar jualon moro tuksong nipe pangkorau nami akaraja nami las maruhani badamu las tuhani tordim mangajari mabadamu mangajari tordim tu akari naring ro tuburi hami bisuk numo bidi poparani boromon asai purmagura ngonjala manam pasata bitu tulang mau lihat lima tulang nah maksud amang boru kurang dope dorhaku sono matulang molo tuk tarik songonan isurat molo dia dati pasahatan nami menganut tuamu tulang ngami raja lubatoruan laos pasahatan manno bona tulang tuamu alani berem songni manak tu bona ni hari pasahatan nami menganno di pangkorau ni raja nami sah manno capan nati nugumi olate pangiruan nami emang boru nak pehola di pangkoraon las rohanami inna rohanami Laos di ulo nilai koma ada di naboruku doh ada ni amang boruku gawe majalah horas iban hor mangacari badamu mangacari tondip ipe bapak tua padasma saratine pak dua ho nama di pertuaun ni opubona laos di sima damang doh dainang naung parjului mau lihat tema di hita saluhu na namar hula-hula boru tedam ada tulang poparan ni raja poparan ni namar roha totong do di hati galon nami namar na dua-duai totong dituroi tulang operaja nami molo tarsingo tunani do ni rajai moloi tuk songo dia benau parbohon yang ka angkikon madapoto kamuna tung las marohamu di somma jalohamuna ada ni opung nami isaluhuna alai songo dia be si zaman non jangan nami do aka pagori na upasatami las marohamu nong sahak mai tulang song ni mapai duan nami moliate mang boru jumulo hamim se madok moliate tuna tua ni huta raja huta narison amang sibanu area mauliate mamang lasuhutamu di pangulani huria di na makatai hitanakin songodima betupa lehet ulaunon asagu las ni rohanami mauliate gorang mahu pasahata meto hamu saya di perbisu Tuhan hamu natulan nyarion memimpin akka huriata sok-sokni nagi pada datur di hutaon mapai dengan ora sebahamu nak kapino paramuna pajang mangurmuna buti mamang jadi sawani matulang dos marohatta boha sukunok kuduhamu asa unang masih julue boha di rohamu dia ada di daupung sonari do pasahaton nami tuhamu manangan nong mabudus sekali main oh gabe tulang dos rohatta anong apena upasahata mi tuhamu poso marohamu di sobani hum nami nama ngadopi opung nami opung dori do opung boru las rohatan rohani si caban molate jawab pinasama patikia tuamu jadi gabe majalah horas tuamuna kapoparan ni na boru nami naksoni mapoparan ni layo pubona dison rodo hami sian hula-hula ima nang tulang do sudi tehe do akarong tubuh nami marga shopping narong di hutaon ima dalam rangka persarumatuaun ni lain nami opubona dison hubo kami do nakin ima songon boras na emena marludu do boras pir sidon nami tuhan na saluna asanggi ama di paso-paso debata hamuna marludu ma di hamuna panggabea perhorasan do akapacamotan asanggia songon nani do na dua-dua emesta batua ma perlinggoman ni dekena mok debataro nomor 2 sudah mahamu di paroro matutu asapir bapok ki bahul-bahul matok pacamotan bir mato dimuna lucu-lucu ma nang akapacamotan matutu songon ima hata boras bir nahu pasahatami sediti masih kau pakolo-kolang parhauna molo betuk susah dia nahu pasahatami tu amuna mama sumasu matok Tuhan saya kurang ma pinasuna matutu jadi kelanjutannya
Lihat kamu nama jadi pasatami ma tuhamuna si jalo bona tulang. bona tulang. Berlaju ma hamu pasatan Bona tulang bona niari tulang robok nami si mamora. Bolo mata do mulate itu tuhat na perdegam basay. Alana dilihodo dihita hai paso. Nang songonido raja niang boruh. Romahami tutu bona tulang do bona niari. Tung pesongoni perro nami. Dibuan akan tulangmu perbuipir. Emena marludu. Asa marludu matutupang gabiam marludu perhurasa. Asa songot padok ni nama tu asa firma pok di baul-baul pasalong. Firma to dini muna saluhna jomuk-jomuk madalan ni panamo. Firma tutu tarsongoni ma bapak tua ma parjo maraha tanggo be bona niari. Hita namar dongat tubuh. Nari hutaon. Baru matu tulang robok nami. Tulang robot si mamora. Sisaraha tamaita. Gabi. Bama bapak tua. Jadi buah mang baru. Ulus nama kan. Betul. Jadi itu hamuna akabere nami. Ala ditonun nakiddo be pakatayon. Las omma atas nama pertuani lekon ulu si pasaton nami suaksoni nang ada ni naburu nami. Gabi tulang gabi. Sadat ini bak dua hona. Mau lihat itu tulang. Jadi syadus nirohatta ulu si pasaton nami tuhamuna 20 mah. Sesuai syadus nirohatta sen bakati ottatu boru ima oma ini sibona. Itu kan? Ya. Jadi soalnya ma bere do tamaka ibe bere ko dison babe non kurang malu akan tulang mon mertono batung jepe penong ulus nak si pasaton nami manang tipis si pasaton nami tuhamuna alayang gotang yang ngami tuhani saya tu hafalna jala tu gajang nama pasu-pasu si jalomuna tu akka ari namang ihud soalnya majolo hasatan ni pakatayon taringot tu ulus tu hamuna las marohamuna majalosa. Jadi sok-sok ini mau pasatay mesti tulang nami tulang robot si mamora. Mau lihat mah itu di ulon sari batu gua. Tu hamuna keluarga besar Opubona Pasar Ibu. Di son roro hami tulang narobot manghiton hula-hula muna sehobing lesian suar borong anggiak ma bahasa Tuhani di pasah masudi nata parsita jadi songor dalan tanyang nami ima ulus maniar dua kami do tuhamuna tulu akamang boruh sokoni ma hatasyak kami asa hamu mana mengatur hon tulu ma na buisan hami. Jadi tuhamuna hasuton gabe tulang amuma manot tuhot tuise hasahatanna imana kinai dokon ya bakor 20 ken 20 hamuma makunju alaibi parjolo ma jono nak katu bere nami dah lanjut to kamu hamuma nonna nama pasahaton hasahatanna tuise gak bisa pusien Rala sautik edo ulus sapok 20 desa Plusia. jadi tarsongonon dihita paparanina tua-tuaon tiga hita nakis sudah hamu tubuna pitu bawah walu baru tolu 10 sada 5 jolo per jolo salima jalo majolo jadi songonoda alana takas do pinehutihut ima berenami nagabe siap budan ima si ipan doh dan non hasahatan ni gabisi yang siap budan deda oke unang lupa menon si pan do serayote
Itor titirim bajolo hamuna paparan ni damangon 10 sada. Walu anak tolu boru. Ngaboha. Oloma, naurokon Amo saya nani ulam munai. Asal terboy terlaksana tulangta. Ruh siang kangat siang gian. Perjolo tu siang kangan. Nak pala hubo tu tulang. Siya nasi tubing. Arong sa mereka tubing iso. Tubing. Arong nak ketinggalan non, si tubing. Arong ko mereka harus tubing. Arong ko mereka to buti. Di ba tong do si tubing mereka mo. So tong tinggalan non lalanang ang boro. Ay? Mana ada muda satu orang dah tinggalan no. Dulu waktu tu bisa. Jadi boha hita paparan di damangon tatangios suaraon alana lauro tulangta pasahaton hatana uli hatana denggan marhiteon ulos sitoro rabu doh ulos dekat jangon tusok kita. Jadi narohanami tulang amu peunang songon narepot parjolo majolo tu paparan di damangon pasahat tamuna. Olo, anggoi hamuna rumangi dokot dang amang, naro hamu rumangi dokot dang ni. Jadi tersono nang baru, asa mesta kita nyak kita. Perjolon non, huliat to kami masahali, dungi kemudian Roma hamuan non, songon mangalak kodang dap, anak satan dulu sate, songon ima. Gabe tulang. Jadi lagi permisi.
amang padenamina malo. Paridahan na super lopan na tabo. Dison nang romahami tulang manang dohot hula-hula naik pasahaton ulo sitang korabu anggi o masuk-masuk de batat tu torona akapiro paran yaka anam borunanyo atong badamang magodang na bartusi.
mau lihat ya mak dusro hatada jadi opena dihita nama marangi padohan ni tulang tanah kido bona tulang do bona nyari sada pabenan nunga si pulbe naroha saham matu tulang robot jadi naroha boha tulang atau kamu nasi dohonom muna tersingok di tulang robot oh lo molo bona nyari dan sah do kan bona tulang bona tulang do bona nyari kadang do be oh lo tulang robot mak gawe sal horas mulate mak bro dinak kaning penang di pasatara amuk boru tu hami bakatayon molosian hami nak kaning ima suri-suri negajang ulus maniari siat tulang narobot sima mora ipasata mema tulu jadi atur hakauma amang bro tu dia mahasatanna hami do mabay namang ido amang bro jadi songon ima dus marohata inaroha ngedia manguda kupar bona pasug bay naturan na manguda hodo potosan nungain lo mau dok kana sa ido gabe jala horas aido na upa ido unang majolo hudo aw jadi opena sadamai pasar tamu amang tu paupum panggoaran ni damangon ima anakku siakangan gabe jala horas sunatang bro sada jalo mahamu sudah yang kikura sada mamuse tu ibotokku sada jalo hamu akai tora alu si hamu boru ni pubona boru ni pungon nga sada jalo hamu boru sude sada mamuse tu pahopu panggoarani pasanggo amat popote si sada jalo ma sude pahopu moro panggoara pena majalo na si sada jalo mamuna mau lihat amang padelami nek pasaton nama ulus padari ulus nagajang tu akamang bornami iwoto nameon baik dang mana opartusi tulang simamora inama tulang padoham muna sa upasaha patikianom musa itu bona tulang gabe jala horas mole ate tulang sama patikianom musa itu bona tulang nami lubat turuan molate ma tutu rajani ang boru dison rorohami bona tulang do bonani ari takas do siap pemotoan nami rajani ang boru dua amang boru nami persiopung do perbongkaraso disialani rajani ang boru patupaun nami ma ulus nahot partusi asa hokma opak ma sian si jalo sobba nagok opak ma si jalo sobba ranga bagai welu ma ulus yak kami rajani yang boru asa hot di passa-passa asa dohonok kuma rajani yang boru ai pinop tubuni na borukku dua amang borukku dua ibotona si hopping si manalu
Sarama parsagoman tu pinopar ni na borok kuna duay da. Di dia masih manalu do shopping na siya Bragas. Tuk sarabe pajalawan muna amang boro. Ada nyamang baru nami. Lai si Jumaga doho tamarijon. Roha mulai itu son. Rap doho taka hahangkim. Pukor hami hamu. Balabat tamu sahatok. Alana tikki merdalani do. Lai nami. Ang baru nami si Manalu do shopping do katubu nami na siya na. Tarsongonon niat tulang tarsingok na ginoaram muna ima ulos maniari ulos na marabu sitorok rabui ala sesuai padohan niya kanggikon asing sian hula-hula tulang lubatoruan dohot hula-hula si mamora do situ morang dipatok nasida do tulang unang gabi adongan nongan Tarsongonon ang baru ngahutak pipi. Ido asa marhasurungan aura. Sugari nakani. Barang marhasurungan. Asa pas do opat pak ni pasapasay. bayan tulang. Mau lihat tema tulang. Nah maksud kami di sini opat nina tulang, patak tas tulang jo hapehan na sobat Tuhan. Tarsongonon raja ni ang boro. Tu pinopar ni ang boron opat. Tubuh ni ang boro siap kangan sada matubawa. Siap pinopar ni na boro si mamora sada matubawa. Alana nasib tadi dua hali mangoli ang boron bagai dua mak tubuh ni boro si tumorang masada tubuh ni boro si mamora masada. Maksud nami tulang raja nami raja Bulun, raja di Lubat Teruan, raja di Honang di Julu, raja nang di Puri, raja si Paimau. Gabi ang boro. Ala di dok tulang nak kening bona tulang dokan. Dok bona nyari. Ala sekalian dong. Maksud nami saya raja tabai. Olo. Molo bona tulang raja nami. Hurang pas do neri itulangi gabi asing tubuh di boro si mamora asing tubuh di boro si tumorang. Sada persako. Maksud tulaiku asa takas auma poparan yak kaborum dong gabi. Olo gabi ang boro. Molo tuktulu peri pasahato siapa na tulang. Hape hanna. Olo. Kami majo mangidoho. Ala dua ro na pinupus mi bawa. Olo. Saya mau pengisi pendi. Olo. Saya pengisi Raulina. Olo. Saya sereo. Olo. Saya persago madina poruku ma poruta na duai. Olo. Ima panggilan nami. Jadi tolu. Persago ma saya di poparani na poruta na duai. Dua na poruta si manalu si hobi. Saya madisi. Saya tu parsiopu. Saya tu halah tu bonasu. Tolu. Song ni mara raja nami. Sian. Bona tulang. Bona niari hamu mama poto piga poparani boru. Harok tu. Wah? Piga ma poparani boru mi. Boro hami patorakon. Gaberi boru mi. Siap bona niari. Saya ma opat anaknya. Saya ibot boruna. Jadi 5. Boro hami mar pangiruan. Kebetulan huwereng di sonnoaing nama sao. Sian na 5 itab bani bona suhuton. Hola nauro naro. Ya. Saya hami. Molo ang giku. Tubuh ni si nomor 2 do siap pura. Tor di mama si kongkoman. Ala di 2 perserahat. Jadi pangiruan nami di siraja nami. Molo tung. Saya peribeko tu bona hasuhuton. Olo. Saya matu hami. Ala opan do hami namar hamarangi poparani borum na gabi. Molo poparani boru tai. Ala kebitula sabak nauli do rangarong narotuso. Gabi. Tung na 2 ibe pasahato pangiruan nami marsob pahami. Mola te tulang. Dang namang ngajariaw. Patorak ko doang. Mola te. Gabi jala horas raja ni ang boro. Nalani do sa olo. Ay marraja do raja mardonga sinebun do raja. Ra. Benok kudo di persinebun. Gabe tulang bolo tu persinebun kudo. Bolo popara di borumita song ni marapia nga. Lau sir bonama hami. Bolo tuksong na hurko kami. Gabe mansongoni tu pahop pangguaran. Ido asa bagai uelu amang boru na bagai di irampul do sudi na.
Wah, mau. Molo sokodiam tulang dalagu, tulang mana mangkoroka. Molo hami tukso baro hami marhula-hula. Upat orang ko pertuturani molo hurang hatu sopo parani borum na gabi katak kasupat orang. Ala kibitulak kami di desa Nawelu. Saya dari si borong-borong, saya dari Sumatera Timur, saya dari Medan, saya dari Son, iro na upatan. Dangarong ro per Medan, darong ro per Tebi. Kolat persi borong-borong ko naro tabbani bona hasuton. Iro upat orang raja ni. Wala debe. Raja ni ang boru. Setabi tulang. Ala kebetulan na kaning ditaringot yamu persinabu. Asa hujo-hujo. Amani hokop. Amani hokop. Rotu sona bang. Hodo dongan yang giton na bersepak kulit-kulingan. Molo piau di sojong-jong daba. Sangat doho. Hodo persinabu. Tole ma sokko nang kabe majua ho. Ay hodo dongan na ison kajono-jono. Songno mara tabu ikaw rata taburo nang sayur kol. Aronggo dirokon raja di hula-hula ta jabar perhata lasong ni manang protokol. Imarai rohaku bapak tua las maroham di si dua mamu. Imarohaku di si. Tapola na sala padoham ni manguda. Alai ibarna hujo mana. Ido. Gabe matulang. Oras galagal. Nang songnima dihamu raja ni ang boronal. Mangarade maham. Alana roro hami dang palaham mangalap. Di pinopar ni ang borkon siakangan. Mangarade mah. Bay musiki permusik kami. Abo dapur bola. Harus lokoni mah raja ni ampur. Jadi boleh atema di hamu tulang kami. Molo ulos na pinasahap mo na yung alas rohani bere do todinan. Takas do patorak kami na kening rapo para ni borumi. Naopak do puku dua do kami naro saya hasuto saya mau sendiri. Molo parsago matu para do puk syakang ada arong gue rasa. Alai di sini maniro ngagajang maraktu cepek gabe hure-hure.
takasdo di parmahakamura bonan poparani borumuna gabi alaihami ma poparani syakangan sian bonani ari i dangarong do perasaha Tuhan hape itu akaboru kuriding boha hape syaka tarudak kubek kami Tuhan gabi masalah horas lubomi ma todim mangulos karajanami molatema gabi majalah horas tutu ang boro bison memang pasti ada behama benom ay hamudo hurok kodanak kaning mamanyak ale bahami ang boro seorang do tikini nalehe gabi majalah horas ang boro boro au lubo wilas nang diulosi todinang ang boro pepek sahur metu emang boro lo mangajari ang alai molotov dimi mangulosi hami dang boy hunilai hami gabi masalah horas gabi nunga beraja nabi pami apa supasui tu hami sau calo hami dohono naima tutu nga sa diulosi daging diulosi todi mahamu di partua ni amang boro nami sailam tu sadana marohamu na pinopar ni amang boro nami gabi itulah naung nehehe nami alemar hidehon amang boro namion tapatu pama tutu ada tu holanon siak kami tulang muna marga si hopping bonani ari doho bona tulang holan hata horas soras do rajani ang boro asalitong ni huta mahatu buan ni si hopping tu huta buluduri pangaratuan horas sami tulang muna marga si hopping nang songoni boro nang doho berena matutu tulang sahabat asau padua halima bolol latu pangaruan ikut boluson dohu tabuludur horas ma pinopar niamang borukku na tinggal di pangarat tuan nang songoni mana nak kami tulang na tinggal di huta buludur matutu asau patolu halima sana purat tano rangging mamar sirangku daging taro na padau rajani ang boru anggoto dita nato tongma marsi gom-goman matutu sahabat tabatu bapak tuak jadi enggak bang jadi tuhamuna akapuparani amang boru kote diso kamu peparani akamang boru nagabi uber kami do dosni rohamuna bagaimana bang boru tulah jadi lasrohanami tuamuna berkami aka marga pasar ibu boy di gambar dalan ulono ala nasadar rohamuna silon nami tapulan si bagading ma di dulu di panggiringan horas mahamuatong akan amarang-amarangki masih pairingiringan saha matang yang itulang hujalohami tuamuna poparan ni naporunami naksongoni poparan ni lekon ubere kami do nabudari marede hamuna kesedi hamuna jadi ausad diri saksi hidup tentang lekon berjuang habis-habisan do bahasa udok soni iti kina beron ro napida mang boru kutuson dak sedele lagi turmarujung ngulu jadi lekon seusia 12 tahun omma mangalului ala na boruku marsai-sahi dona beron jadi odo toluari mon babuak gaji toluari paya sokopina lembaga ba kopinau boima mengaluli mangan sidohono kubasa sampai to si asa hormat do hamu marorang tua beri kami dulu budari hamuna siane demuna do sia tangis muna sialani ma ikom maripola ma barbuhu ma tuaka arenengro asado hono ma tu hamuna salu na pinati ko kujur mari tongan tapian tu dia hamu kapuparan ni lekon do poparan na burku tu si ma hamu da pota di parsaulian matutu sama saudi sama itu kutu batean nunga sa merdalan ulon parsar ma tu onni lekon songani manang na boru nami naung adong ada na tu hami hula lele mai ta tung mangolu sama tu bangka biasa manang tu para orang matutu tabayaka hamuna kita tulang robot nak sama jadi si mamora nga mau lihat tema tulang apa saat kami kata nak adorak sorry paidoho hasahata do si tiui
Anoro dohami pasahaton songo dia pe percabaran naubar. Jadi adoraksoi di rohanami irok situa-tua dak sudak pulung sakot jari balia. Dak suka raja nami rajani hula-hula nami uhum si patukan di tangan nami na sosadia. Asa si buljuan non upasahat kami ala rohamu mangelek-elek kami akarajani borumu marhiti ulos maniari. Tiar matang yang mialani amang baru tulang na lagu kami maju mangido kodak tasong lima pangiruan nami. Jadi ada roksoro hamang boru. Ada hodong muda do boha budari nakot doha ambu tujabu. Jadi oleh ate matulang. Naking ngahupa tujulu hami tiki mabai sabut nauli hamu tu tangan ibagas. Ngatuk takas hupangiroho kami tu hamu raja nami. Raja ni lubaturuan si mamora dohot sihi tumora. Jala marlabok pusu do rajai molotung disope hubohoni hami hamu ka raja nami nong ditongani bagas mesa mapasu-pasu munai. Gabe. Kesong ni matulang. Gabe mak. Jadi taparwa kita bonasu uno kalau makata hita. Naing borha mahita lau manoba hula-hulata. Pangiruan ni hita dioloi hula-hulata. Disodo hita pasahaton sobaniara do uhum aturan anak kok tujabu papu pasu-pasu hido dia batak teh ke raja nami alai hami marsoba mangelek tuam molo di alamanon nong ditongan ibagas mai saha matang yang mi song lima pangiron nami jenoi raja nami iro si tua-tua hupa dua hali dak sudah pulu ngasakot jari balia dak sudah uhu maka tulang na laguro na tulang nak pesipatu korni tangan nami na susaria alani amang pade musik nami asaro hami ngaro hula-hula nami pasato pasu-pasu tu hami pasu-pasu maniari neng roma hami lau marsoba tu raja di hula-hula nami bai makondang soba-soba idoh kondang syuki malat
Jadi songni maraja nami tulang nami bona tulang bona niari na tulang nami inang bona nami sudi mahamu Panatapan di tahu tuba ay na tiyo bay maasatan aspado mo studio Ora, ora. Jadi songanima ala dong kopi partikian di hamuna hula-hula nami si mamora rap do tula hula nami si tumorang asa hulia kami partikian di hamuna hula-hula nami si mamora do hula-hula nami si tumorang dihita saha suhuton asa disok kita. Oh iya. Tulang bau nami siaturi doh manalu. Raudur mahamuna hula-hula nami doh tulang bau nami siaturi doh manalu. Songoni ma padoa nami diamu hula-hula si mamora dap doh si tumorang. Dihamuna permusi nami ala numaro rani hula-hulai baik kamu musik pajodohan nai baru nami asa tomu-tomamu tema di kita toga di Bataraja narong di uton dot narosian sedikalang asa masuk kita mengadopi kora-korani emang murta soni mana dongat tubuh nami secara pelera boru markas itu orang soni nang tulang mangiuk nami siaturi dot menalu asa Arab. Oh, jadi songonima di ita para deputa atau gadi Bataraja narong di terluwai mana narong di tahun asarap mengadopi tari gokon ni amang boruta songonima nang dia tulang nami siat turi tulang mangihuk nami molate. Nah songonima dihita si tumorang si pituama anu ngasa tu hita gokon jojo asarap pak udur hita dohon aparata marga si mamora songonina tulang nami manalu Hami hita na marang si pituama boru bere dok si matua di boru dok saluna kahula-hula nami na hukok kami na sopola hubilangi hami sudah maka hula-hula nami dok longan sahutan nami na adong di liwaton dongan sahutan nami sian marga situ morang na sarpa udur hita boru bere dok si matua di boru lubobi tulang nami marga manalu akka hula-hula nami salutna songanima gokodo jojo nami sian marga situ morang malate pada nami si mamora ngabe dusroha sama dihamuna permusik nami baik kamu napa nomon-nomon nih
Jadi mulai tema dituhatta lumobima dihamuna tulang nami hula-hula nami si mamora doho hula-hula nami si tumorang suang songonima tulang mangiu nami si aturi doho manalu dinahipas dohamu madapotok kami raja nami madapotok kami di bagasan tikion totong dohami dapotamu na di bagasan hipason ima dina mangulahon dia ada pertuaun niya mangudon ope hupasan kami mapertikia dihamu tu jumoloma tuhamuna hula-hula nami si mamora song nima paduan nami mau lihat ya Mula tema tuhatta mula tema nang dihita salu na sa tulo makatay to hami tulong at nami ala sarabor mahami nung ado tungon nami sa tumora gabi tulang gabi di hamu dong at nami si mamor di bataraja na hurapat tami son pasatay mapakatanon soal pasahaton akatadok na tabuan nabiduan niya kay nataw pasatay matuhamu dong at nami na hurapat tami son nga pasatay matu at nami sa tumorang pasahatot huti-huti niya kay nata. Jadi adu swata sama ni. Jadi dihamu selalu na akamang buru nami, lain nami, ibato nami. Tuk songoni pe huti-huti ni akan tulangmu, baumu. Ima emen nama ludu palias mangkuna martuis, tokar tuisan borak kanang matua. Mol tu makol pe di kamu kurang gok di ruamu huti-huti ni akan nata. Setari zaman ni huti dulu. Tuk songoni pe ka raja namang boruh. Men nama ludu, angja betul lian. Yamu sisada suton. Maludu mariam hagabion. Maludu nang hasangapon. Maludu menang si zaman itu. Ini mah tu tulang. Tondok na tua ma. Pirma poki bahul pasolo. Pirma to dimu na saluhu na sisada suton. Dulu madara ni akapas. Matu tu. Soni pihata na uli hata na hasasaan tadok nami. Balas maron iba dalas mantod. Gabi tulang. Sonari pasat fatwa mburu nami. Nami, hula-hula nami, tulang darabot nami. Tulang siaturi. Siaturi. Sah tahu tuhamu tulang. Baru tu dongat tu nami ma situ orang non. Tulang nami, tulang mayuk nami siaturi. Gabi dah horas. Mulai tu mari jauh-jauh muna. Mulhami tulang mangihuk manuain kami kan. Gabi tulang. Main utus si mamora mak. Sada dohata nami. Mau lihat. Mamora mak dohata syak kami. Gabi tulang. Mau lihat. Sama musa itu tulang na hula-hula nami situ morang. Nih melihat ya mak. Lumobi dia para nami marga si mamora. Boha songon ada nai huton mataulahon. Lunga mantok hata hamu los pasata mo pasator muna. Manang jolo risle ta mantok hata sa tapas pasator ta. Abi tong manuk kutua muna. Toho de hotu si hami dei. Alana mo loy huton na somali pasar perwipir pasar akan na hobbar. Kira songo di mana masa iso. Ale bolo jolo ta pasar do perwipir do ipe sarohita pasar to silas roata nauli. Nai imate nai pasar to hata perwipir mate. Ne sonita na barabarangi. Paparo putuan setumora asata paboa tahalason perwipir na tabuan doh emena marlutu sadahat amita orang selagabe diari nauri diari nari gadon dihamuna salhutna peparannya menguru nami naung sari maduan takasdo digok kodok jojo muna rodo hami hula-hula muna marga si mamora doh marga si tumorang magihut akka tulang nami siat turi doh manalu jadi bagasa tikyon dalam nami roma tuputok kamuna adong do utitian na tulang muna imana marguar namar ludu agiat maludu di panggabian ludu nang perhorasan lapatan namar ludu nama mopar asang giat ma di puduniari peparan yang gua bernamon mopar mesa tunah maliang nang akasa tuboruna lumobi di habun namar hamaranggi. Nah songon ima baru pirna hubung kami asal horma songon dan dido sido tua pirma poki bahul patsalongan pirma to timun asalutna goparan yu pembonon seluju-luju ma nang akapa samora. Nah songon ima hatawa emena merlutu do perbuah pir siak kami hula-hula muna marga situmorang di pertikianon upasantami tutulang nama nalu.
Manado, sarata mahita, na iso nima, dihita apara nami margasiwa boras, sadahata mahami, angko eme na marludo permipir, nagpasatami ma partikin nontong tua muna. Maulate ma horas mana mangadi horas mana nyedian. Jai anggia mama Jacob baran nakto dinia ka yana kotot wakar mangihut ima nama jalo eme nama dulu syakita hula-hulana. Yang ma nyo sa dalam bengek na nyo baru tahun manaw si tahun di parlaw ni helata baru nami baru si mamora basara maisi buha almolarong na hurang arong 2% nami dah parang kurang keleng na 10% 12 tu bahu pengkuarang bahu pusan anak saya betul bahu pusan boru obat akang halahon na manggi saya tu itona saya belum na boruna saya persau saya baru semua morai saya Persia molo arong do pedir muna hurang arok bo do peden patupon nami molarong penahurang sikot do kamu bo do peden nami pala sarana istilahna jadi apa jadi olo songonon inna rohanami unang songon nasursaran nongan tina pangapeo nulosi parjolo majolo pasahat tamu tutubuni damangon 10 sada risma sude tole alay molo songon nakiku bereng di dongat tubuh nami si hopping jumbo ba akan marsa hota parjolo jeyang kono hula kami hasomol kami parjolo ma anak tiga mana ni layon baru ita saboruna nang penang marasa hotan marhamlian baru ni helakko tasoni ma pangruan nami jumolo ma tiga anak na ono walu ma anak na walu jumolo mana walu iya tolu baru na tasoni ma jadi songoni ma diambak kanggiku. Oke, jamu dong atuh namis semua orang. Sarana gijang do hita sarana bolo di parborot pasar bon. Asa Roma musyani asa tape ulos na buak kami. Angko no hatusi hami. Songo na hurot na di jabu naking songo bapakku tulu hali. Sara papena do siakaga si P2 si P2. De sonar pangron nami. Sara papena do hita hang duli. Iba pangron. Songoni mados kata ba mole te mol songoni jadi asa dulu ti hatani hula-hulata tulanta walu hamu kanggiku parjolo mahamu mangihu maka ibotok konong muse tolu parjolo majolo na 10 masih anok kita sudah matalo jadi songona ro naking do akap puasian marupung hot wa hamu maroduson las itu guna mangapehon asal woto hami mangapehon jadi tumbang sodia be parahani uloson papyak nasona rokote unang alanya hapal lalu dia ki hamu alti tipisnya tinggal kamu tumbang sodia be ulos no waktu mion tuhat tade batama nama mas hamu angge tidul neon gabe hamu nanula muna sil papa torok maribu hamu pinopan nilai kot tuakar mengu pas mahamu ka berpupuk na ibon na pasok suang soni manang lepan ko dosur hamu na saduh na dohot akka dong atubuh munon ayang kuala ni hamu bilim tetu deng ganu lom no dong atubuh na patur tehon uloton asa boy dinga jai mula pahut pangarto dok kengga dok kamu hata maulate tu akka hahang muna tinggal buna pasok to pangiru aku tu hamu jadi sonari sa pangiru hamu sinama sa pasatami tasoni na pangiru maulate tulang malate jauh par musik nami Stok ijo asa baga para kapain lo si buat mercejer mai ita sa pusar nak kaning tubuh ni lekon iya pengumami sa pusar buat mi pasangan na sekaligus maro na rumah tangga pesa ima situ itu baru kali lihat tuh sahadan dong
Mang Nasoni kita ho, so par musin nami. Asal dok kami dulu nami on, baik kamu jawab musin apa tuh sih? Jadi masuk mamu saya Paho Pangkuaran, Paho Pangkuaran, Paho Pusianana, Pasakoman. Paho Pangkuaran, Paho Pusianana, saya jalo masuk dah. Paho Pusiaboru, Paho Pusiaboru, Tolu jo, Tolu, Tolu, Paho Pusiaboru, nganyon, nama Paho Pangkuaran atau. Jadi baru Pasakoman tuh itu hahang gini lekon, lekon. Hahang gini amang udon. Sedia benota, hahang gini amang udon. Parjepung, inangura parjepung. Dosro hamun sisara jalo. Nga, ingot de banai. Tubuh ni bapak tua si Roni nina. Baru tua manguda si jalo pai du nisut nasi apa napa sogi. Wah dodo suruh hamuna. Oh lo ai padohan ni odang gikon. Ai napa tol hasud doa. Naporu nami. Tertusok kamu naporu nami. Dua lanai naporu nami esok kamu nga una joda unang gabe sila anong hula-hulata Paho Pangkuaran ngaison Paho Pusiananak sara pacaluan masude Paho Pusiaboru sara pacaluan sude itu nga sananak baru tolu dope namar hamarangi amang udon para parjopu baru naporuna 2 Pasakoman 2 alai Pasakoman sarama di jalo asidan narak majaloma ingot tamu bapak tua di sana keningan ngisi bebas baru parsaut JKB di naroha lapas bedisi soal nani gua orang munak kaningani mau lihat ya jadi aboy molo koki makong sido ba mejo lu jauh par musim nami atau maju
Baik kamu mana obat tuh saya sama kami akan. Jadi sono do petak kasok kudu hamu kangiku dia kahombar ni si jalo ulos sita ala dong dope si batu pau ni ulah tabo hadir rohamuna adong gope na tinggal sutung manarita ngabe adong saudi nai bah ala na marhamarang kinakaningan babaon di jalo inanguda tubuh ni marhamaranggi baik kamu juga ada tulang tuak katubu namar hamarang gina ka ayah namar hamarang gina di jalo tutubu ni namar hamarang gibe kamu na jolo persako mama sudi hamuna tole musik baik apa hon tole apa ini jadi wah maka sebelum saya maka bahasa tulang nak langsung bahasa tulang ka pasat me anop pesat madok hatana uli hita dihamu tulang mahut nami seturi ba sa kali sita nama do hatana uli hasa nulos tu halahon ba pasat me tulang maulate kami dison seturi margana tulang mahut ne mamora. Jadi menghitung kesepakatan tak jak kadus ni roha dan arung mangaluh kadus ni roha kamu gabe tulang tulu ma didok kamu nala pasatun nam malani mulu ham sebenarnya bau cara kami tu kamu bamu pertubuhan asa uboto kami mengape tasoni pinang itu nam tu kamu jadi songani madus marohata pangedoan ni tulang ta siaturi kita mama miakon nabi nuani nasida au mama dok sadamai pasahat tulang tupa hopum hina anak ni bapak udon sadama muse tu boru ni amang udon persakoma masude sadama tupa hopu pangkuaran songani ma padohan nami hadir mana tidak si sada jalo mahamu akang gikura ibotokku si sada jalo hamu nasude disomamu Tole masuk kamu masuk. Baru masuk mai botokku. Sisa ada jalo kamu sudah yakai botokku. Lepas tu tong dah. Borunya mangudon. Sisa ada jalo kamu na. Alat tulu do. Tulu punguan manuang ini kan. Tole. Baru pahupu pangguaran masada. Allah. Sisa ada jalo mado akatinuruhon na pahupu pangguaran ni. Kau mau musik nih?
ibu namis tumorang. Baha to kami ala huwa kami do berutta. Baha pas asal pasat berutta bolo sekaligus masya kami. Jadi sonali hamu baru nami pariban ni boron pasata matuamu pakatayonon. Ngabe? Jadi sa tabi godang diluluan nasari matua. Songoni ma dihamun hula-hula nami ala naong di adihok kamu Tuhan. Ima dinanay mabaynat cara kami sa otik. Jadi songoni do dihoanggi diharoro nami di son amang borum doho akaparibam sa dohuna. Imana turuk dohami berduka cita di parmoding ni anak ni badison ima oppu bona alae dohonon nami mak tuhat tama namangain ibana asagabe tuhat tadongan na diaka tikkinanangro asagabe saha ibana tu surgo hasonangane. Jadi lah songoni ma dihoanggi di pargugoy tuhat tamaho dileho natong hahipason doho gajang ni umur asabuwi paturo-turiom sa luhu na kaya nakot tado buruta doho pinopar mo sa luhu na sa ituhat tama na mga ramotiho tuak kaari na mangihuton. Jadi mulot pe tung songonon na buhi tarpatupaham yang gi didok rohaname las maroham ima songogat tini parbuepir asa dohonon nami ma pirma pokki bahul-bahul nang pasalomat tujuluan naryo natong asa pirtodim julu-julu nang pacamot matutu dohonon nami asa saha sudu saha tindugutubutean ang giyang lilik ko manguluang gi jala saha gabian matutu asa tu gabina akan na pinoparmo sa luhuna. Jadi dohonon nami mamuse bago na marhal toma na niyaga ito pinirubian horas samyatong nabasahaton jalahipas mahamu na majalo. Matutu. Jadi songoni mana neng sipasahaton nami. Jadi dihamu na amang permusik nami. Ala neng pasahaton nami masih benon namion. Bay namang musik nai. Thank you.
Jadi songoni mari hamuna hula-hula nami hupasa tawi matua muna. Jadi urasa alang ngasih pulsiak kami hupasa tawi matua muna tunai marga Situmorang. Nah, soalnya mak saat nama giliran tuhita asal langsung maju benar suton untuk atana josot. Gawe jalhoras. Mula tamadi tuhatta, mula tanang dihita sa luhut na. Sa tamilu na bulon, luluan na ba abot na ruwa, luluan ulaw na sa rimatua. Di sa tutu dihamu aka amang burunami, taluin matutu aka hamu na pinibusitor dinami. Jong-jong dohami di son, songon tulangmu Situmorang. Ima tutu, dinang perjoli ala tuhatta, sa tonga-tongata, ima lain namin nataholongin bertikyon. Ala ni rodo tutuhami tuhamuna, madapot kamu sa luhut na, aka amang burunami, nang songli aka na pinibusitor dinami. Ima tutu, asa ang giyamat to akar na mangihun iharoro nami aka tulangmu selas maroh ni badam muna sa luhud na sayang giyamat tuhat tama na mga puli aka roha muna dinaroha miyan non pasahaton aka ulos na gadyang ulos si torok rabu ang giyamat to gadyang na umur muna nang songoni gadyang torok to aka pinapar muna nang songoni badihoy botokku takas doy pihutami sa leleng tikingulo ni lekon tang bari berhoy botokku tuhami akka hula-hulam si Mamora Situmorang alani i pangilu aku diho perlu hiya do peho sehat mulutung pedu perjolo nyodi lain abion dina roy mana pendapaton Tuhan na ang giya matutu persidoho malekon ima diinganan na diperadi di tuon di surga hasonangani alani si pangilu aku dihoda ibotokku da say tugadyang nama mumurmu tu sehat nama ho asa ang giat adoko pangalaluan akan na pinibustan dinami sude boy ho tu hipas na jalaboya jarajaromu saluna nyon yaka anak kemu parumemu nang songoni tuaka pahopum asa songonas tu dua dodok konokku tu ibotokku asa adur aduk kamatu gutulukku iho tanggo iho nihorbo nang ang saurma tua maho ibotokku batugu pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar no jadi yope tutu dihamuna akan pinubustan dinami molo songon siape honon nami dihamuna songon pelas nidaging muna seblalu maulos na boy terpatu pahami siat tulangmu marga Situmorang gabe tulang alani i molo songon hapiakan na sisa puluh sada mai risma dihamu diberen anak doh boru nang songon ima tutu sada ma tu pahopu pangguaran persanggo mama pahopu si anak persanggo mama pahopu si boru alani i adong do tutu patopan nabi dotong tu iboto ni lain amion imana berumu gabi tulang tu namar hamarangi molo tumpe dang ison le pinopar yakala nami namar hamarangi hamu mapasatom manang hamu mamanghunju anno tuise mapasatom nami molo tumpe aka nahobar disi hamu mapabuahon dia songoni matu ibotoni lekon baru sadanai mah tu hamu persaud apa sebelalu persinabul gabe tulang jadi hahotan na hapiakan na basa plaluma ibek kami asa reading mahamun no dison ro mahamu macalo paso-paso itu kami asa rade kami pasaton yakana hobar yakka pada tahun ima talumubea diulau sari batuani lain ambil stikon butima belate tabai ma amang udah nah sati na ilmu bidi amuna tulang na manalu teh molo tumpe perjolo kami ba manghiton manusia pudia teh nei sotik nai nama sita pokku songoni madi hamuna poparen lekku pubona nong sarimetor nah di hatahot ni apara tunak kidingan las marohamuna perhitian di pasu-pasu tu hamuna alelumowi di hamuna ya nak kon nilai namion naso berhasohotan dofe sia kami tulanguna marga Situmorang dok marga si Mamora makilala do hami tulang muna molo so marhasohotan do pehamu akka berenami so ni akka berenami lumobi berenami bawa
asa anggiat sa aduan ni botok konsor matua melengawar sotan kamu saluna torop doa ke paribanuna boru si hoping boru si hoping boru si hoping boru si mamora boru si tumorang asa anggiat las rohanami tulang habis ke tulang muna melengahot sarhuna ke rumah tangga pasti martabat tabau silas niroha di ibu tokku so di nang bere nami borua sengkiat mak dapat asirok takut di hamuak kabereku bebereku tuak kaneng ro asengkiat sokon hahamunon akang munon marbarita marpahopu matutulay namion marhiteon anakna do sian boruna agiat mamang ihutamu salut na kakoparan na tupu duniari dia kapahopu nami na sokarejo ipatongon dia batama kapakerejo na lomai mau lihat kapahopu nami di bagasan persekolahan ditampai di batama pistaran asa anggiat marbungaran lain ayon sonang di bana di nganan na persatu kinoni jala anggiat mata pasa ibana merhite hotang tak asa dapot na jinalangan jumpa akan niluluan tu akan nengro ne bolotung pesoni non dalam namer teng tu mata di bata pasa ton ulus tuhamuna las manang pergi ngoma las manang pertitun muna ne dohonon nami masongon na di do situ tua tuhamuna asa anggiat matutu songon na di dok kode situ tua patik mina hujur tidolo di tapian manang tulia pe hamu mangalak kasalun na gomparan nilai nami naung sari matuon setotong ma dapotan parsawian sa solu sa tuboten nunga sa ibek kamu ada nagok tutulang tuhula hula salun na mangiu na kakatula hula parsiat sorma hamu jala sahat tu nagabean ne atong hita na mangepon ulos taigon ma akan nak siakangan itu anak siakangan masih nomor 2 nomor 2 magiu ma satu borunan nonate satu pahopuna ne molo habi non kadongan tumumuna molo pahopun penon habi sahat wa kana marmargi rapak las roha mahita salune asa atur habu barisan muna atong jadi oleh 10 sana majo baru pensonon pahopun pangkuaran me jolo muse atong permusi nami asa dong dalan nami martanyang tua mata debata marhiteon ulos na tinopani oputai baik magodang nami nahom martusi asanggi akan dopotan uli akai bebere nama portal gawe di botona.
Nay songan ima di hamuna peparan nilai nami nong serimaton. Molo hami hula-hula marga situmorang siap dope hami pasaton pasu-pasu tu hamuna. Atik nadong hurang di bagas roh hamuna radia do hami. Makuring hamu amang mur nami marga pasaribu. Mah mulia de matulang nunga taruni bisa luhu na di roh hami. Ina mah atau pete sesat tulang nami marga manalu si kupon nami mahata nami balitang mapagabe na tidak betabuan arita do gabe hita na marhula boru ai dengan mahita marsi pauloloan horsal gabe mah pasat tulang manaru. Jadi rodo hami tulang ni situ morang jam manalu mulu na terbuan nami tolu maulus. Jelas hamu mamang mangatur honi. Dosro hatai nang totong masongon nakaningan ate dosro hatate. Sada mapasat tamuna tuakang iko ni mapaparan niya mangudaon. Tertujolo pak, pisan. Dosro hamudas sada pacalo kamu. Sada matu botokku paparan niya mangudaon. Si sada calo hamu sudah ke botokku. Sada mamu saya itu pahop pangkuaran. Iya. Songan ima. Pajalo hamu, tujolo hamu na tulu. Ibotokku roh. Nama lokai buat nondale. Ya. Nih perbusi nami. Nengro tulang nami raja manadu pasahato tu pahopuna. Bahan makot kang didang namar pahopui. Nah inawa hatamuna siya tulang na manalu atong si pulon nami masyan hula-hula nung nasaluhon haryara mabonana haryara manang buluna jara ribun nang bulungna oras mahami pinarama muna si mamora dohot si tumorang tulang nami siya turi dohot manalu lam tugabe nama lam tu hata hita hula-hula don lam tugabe nama hamu parburun nam marga pasaribu horzal gabe neu pasatami pertikenon tu boru nami boru si mamora bere ibe bere boru nami boru tumorang bere ibe bere gabe majalah horas dia muaka tulang nami jeyope bihida boru bere ibe bere ni hula-hula ta marga si tumorang Roma ita tujolu sude Roma ita sude asa dosro hatta di hamu aka bere bere ni laulat dos marwata sude ngasada berwata sada maita siro ata de gabe majalah horas lulu abolon lulu napinar sangapan ulau sarima tua di bagas tikyon di sotutu jongjong dohami songon boru bere bebere ni hula hula tahun di partikyanon di arun nauli di partakko ni matanarion songon hami pariban ni damang nahua holong yamion opubona dulion rodo hami naturut do hami mardok ni roha manang berduka cita bahasa Indonesia na di par sarimaduaon ni damangon alai dibalik ni namar sarimatua na tua-tuaon molohan madok ngaboy niyan menurut pinoperna ngasaur madua tu akka umur ni akka yanakon namion amagodang osude jala di bagas tikyon dak peting behita mardok ni roha las ni roha nama si pamasaut tadi bagas tikyon jadi odo di haroro nami akang boru disun ngabor hatbe damang nataholong yon siodolonon nami tu akang pasahak ma
tangyang mututuhani gogo mamar tangyang ay sa taongani tangyang doin na ulaon. Dalapos dorohanami diakang goro dison songsoni manang aka pinoparni abangon aka si puji Tuhan dohita. Jalapos dorohata disi dibalik ni do nirhon leon ni Tuhan do aka silas niroha tujulan ni arion. Akang baru di dua setikyon jongjok kami dison songo paribammu. Ami odolon nami itu akangon ngaborhat abang namion. Molotung rope hami sudi di luar parserahanat do. Nasalilingon moloro hami mekel do abang menyambut kami. Rohami tuja buni akangon. Jadi ope tuting kinaneng ron moloro pe hami akabari bang makang mekel ho memerek kami. Ido si bang idonokku tokang boru dison. Jadi ope aro kata nina tua nawat dokon dang sakuk pudungin naya sesakuk jadi balia dang sudah ada do uhum nami meredopok kamu pariban nami si benau di tangan nami na dia. Jadi asasi titik siapa tali golang parahuna dos bulon na boyu patu pahami song mangrupi tangannya hamu aka anak nami manang parumain nami do akang boru dison amat tari batama manggohi gudang pas-pasuna. Tutu asa bago nama dungdung na tu bilu-bilu nama rajar. Sai mana nalungun se Roma najagar. Yo pemang permusi nami nek pasoton nami songon mangrupi tangannya akang namion. Bae majamang nau bartusi. Do surata isi mamantala. Bae mamang musi nau bartusi asa pasatan. Nama tamu naburu nami kahela nami orjal gabe ma nae nong sepul hami sestu orang pasat tami mamulak to para namar ke semua orang. Jadi tepas koma mola tema sono nakni yamu parborunam molo soal uros panggabe inama go nasya kami hula-hula muna si mamora si tumorang nang akatulang ta tulang narobot na binuan si mamora dohot na binuan ni dongat tunami si tumorang suang songoni nang paribam mo na huwag kami do na binuan ni si tumorang jadi tuk songoni pe pasahat ni ulos na pasatami ang iya ma ulos na gajang mabarita gabi barita horas yamu sa luho na pinopar ni helakon o pubonot wa karmangit ang iya majulan na ito Yoro Tuhan tatang nami lolom arai asabodi jalo hamui ikon nasarado hamu sude yan akon nami. Unang ito na tuwa patapa hudul pulipul padohan. Asa jumpa ni lulom tari dan jalan. Iko sauduro dong dulu taruan. Asa dapat tawi pas-paswi nasihat Tuhan parhiti ham. Ay parhiti Tuhan makatahon hata pas-paso ako naman hapon Tuhan tadi batar tuamu parborona. Jadi sori pihata Ras maroni bares, ras maroni untuk natua matu hanon nami. Ya muna ya nakoni helanan. Bicang narumiri so puna sonop di purbatua. Ya muna zakanong marsa hotan. Ana pejaris jamu boru ya doamu mesar matu. Batu tu. Ya mu akas tua ni hahang ni sisada hasuton. Ador haluk kay natangkoy ho ni lubu talipasa tangkoy ho. Ya muna sa luhun na tua ni akapapoko.
pepeng mahamu sa rumah tua patungtun pahupu jala sahat kina marnini sahat ye matututulah patulu hale mah horbo siti kota du mai sisapang nawelu parbutuha mangalili parmata mangalualu di balia de marsa pali di hutan marangalungal sudah hata tangiang hata pasupasu nasia dongat tipu muna hami hula-hula muna doa kaparazan muna apa may pasabuamu tu ada baramu jala abing dia biamu jala tu takas apa muna martamu ni ni hata nauli hata naringan na pasatami hula-hulamu majaku mabaran majaku matu di muna parbonan matutulah bamukre hajar duli sa tabi magkaraja nami alay tor ditaring di hamu di hasahatan kadauli do pardo hamone alaming nabohabi akkaraja nami raja ni hula-hula ala nungaro be hamu na madapotok kami marhiti ada muna ami petotong do marningo di soban nami lautu hamuna raja ni hula-hula nami jadi narohan nami raja nami asa toriding ma perjongjong muna roma hami nyan lau madapotok kamu song lima paiduan nami tu hamuna. Jadi sebelum acara dihita perhobas ngaboy persiapan hola sipulat cara hula-hula marsi panganon nama songoni ma gora-gora siat dong asahuta mau lihat udah dia mang jadi songoni ma dihita namar hamarangi ngadison hula-hula ta tulanta si mamora rap dohot tulang mangihut siat turi hula-hula ta tulanta si tumorang rap dohot tulang mangihut manalu suang songi pariban ninong taon asa didik kita nalau madapotok kasida dihamu parmusi nami neng Roma hami lau madapotok raja ni hula-hula nami on asa beda mang jodi hami kodang sobai Oh,
Jadi songoni madihamuna dirajani hula-hula nami. Jadi songoni madihamuna pasatan dihamuna pada jagal lami pardolo pasatau modolo botoh tu hula-hula si mamora. Songonon ko ihamuna mangburu nami amolo sol juhuton namurami. Alahata do singoton dina jiuno muna hami martongan di jabu ra anggo si panuntut songona pinukkan nilai namion takas do sioping nakin ale adong do harta muna tu hami hula-hula si mamora do tulang bau siak turi si tumorang do tulang bau muna ima hula-hula nami manalu raja ni hula molo tungpe songon hata ison songon do sihol las marohamu nenahamu ale molo hami mentok persetua ditonggi dos pasaton muna tu hami boha nong sahat di pasatamuna ulang gabe mas ula-ula non tarsong noman di rohaku nian raja nami raja ni ula-ula asama bahoni di parromuna majolo hami perjolo ala donggo bature hami di son songo pagori di sipanganon ipen nonga sa tauruti di napana koko tu jauh song ni mepardohan nami dia oh ido oh dalam susanari hapi ada kamu tunggu langsung sonari ale jolo majolo pagori i maulate sama berjolo tu si mamora iya baru bere babere sahab matu tulang mangihu nami siaturi sopa tulang mangihu siaturi sahab mamuse hasahatan tu pariban nami baru si mamora dan sobada hasahatan tu pariban hasahatan tu pariban baru si mamora Ido. Nganyon baru do bere nakin. Asing baca to alarang ko pabay. Nei songonon dihamuna mangburu nami. Ala sodong tunggo raja ibek kamu saat tu hami hula-hula. Memang botohon do si jalon si mamora do si tumora. Tarsongoni majolo ala husukunak kamangudakon. Bada hubang kota pakai ni nasida. Naripe nunga di jalo niadang tersirang au hamuna. Ale-ale ritingku hamu sih. Totong do botoh jalon muna mang. Anggo guarna hot do botoh jalon nami. Memang ido ada pabor haton mabali botoh nami. Tu hami hula-hula si mamora do situ mora. Ido. Inama. Besok ni mahita. Si mamora do hot situ mora. Molo tungpe sarupa jabbar ni. Hita hula-hula bolahan amak si mamora do situ morang. Tung sarupa penondo hula-hula ni halakon anakna. Balas merwata so di dopen na boy patupa raja namang berta marga pasaribu mau lihat mah olo ido tong sutung adong non dihita pak kurangina terus gabe sarupa jabar ni hula-hula ni leton do hula-hula ni anak nanon hola nido na hudokon mulai inamain na boy patupa raja namang berta tagabehon mate suatu butino roh marga si mabora mitri gabe hon marga situ orang namun non gabe dohotami alana hubereng tulang bauta hula-hulata soba tutu hitahiannya nan osang ma si jalota ihur-ihurian ma tu marga siopi ali ala songonido tu marga iben marga pasar ibu tahalason mate horzal gabe moliate pasatamu nama muse tu hula-hula situ orang totong mabotohon sama muse tutulang mangihun nami manalu soba sama muse asahata tu pariban nami baru tumorang ngasih kop jadi songoni ma dihamuna raja ni hula-hula nami dipagori na pasatami tuhamu idope na boy tarpatu pahami akaraja nami ajuhamu mahami martangyang mamuna saluhu na hula-hula nami anggiat tujuluan nyarion gadda siali boy batu paun nami nalau put si jalo muna lau pala sorohamu song ni masahat ni hata nami ope dijaji nami tuhamu ima dina berpakatai hitanat tuari ala omma pertua ni amang udaon totu nakot tujabu dohamuna ope rupani raja nami nasongot dia beti parronamian nong sotung si panarita hamuna
dihamuna hula-hula nami si mamora rap doho situ morang lasmaro hamuna ope dihita borhatita buat kita naung tahatai perjoloma tu si mamora taksono jamang boru tertabi jo gabe molo na waktu si ada tang kau si holihan emang ulu kali baru nama alai molo kamu songo na puatia anggiat tujulan daro tu kiar sudah nya kapal punamion ilo Tuhan unan kamu dau sihol gabe kalau dau sihol di son barga sihol bundo ay galeng pilipus na runa na tapaborhat unang ilo kamu na masuk dau sihol tersongonon dak polanya kita masih alusan masih botoam mayita kadiruhu nai ope borhat kita babaula masih botoam mayita diruhu nai ido ora jaga gabi situ morang enggak sah habis nama jalan kamu nah. Dang be on nama to. Enggak. Dang to halako do nama si jalur. Kalau turang do nama jalur si. Kalau si mamora do si orang. Iya. Ndo betulang dia. Ini halako betul. Sama sini. Asal lembu do pahiban. Dang. Pamerin di sono mai datang se. Jadi tarsongonon dihamuna rajani hula-hula nami si mamora do situ morang. Molo haminian bau nang pola hami madok si dohonon nami. Molo adong paddo hamuna sau boto hami mangalu si song nima. Tarsongonon manyanak kamang buruh. Ala songon iberek kamu do tong nak kening ko do tulang nami si jalo. Tulang narobot nami along do di banda sila dia gohan mado tang na hujalo ami jalong na sila pas na tong gina ko tersedih manyan tulang nami siat tore baboro nami tupe marutusan non na jinalon dahangon ibana to ami marga si mamora na jinalon tang na hujalo ami nya tulang nami tasoni mapagron nami maule ate tulang ide bana upay dohon nak suara siak kamuna so majalo hudo ami do surata jadi maulate mariamo sono aking tadaru pabarbasta na sumarlo tutakas do atung lasrohanami hula-hula muna si mamora suang-suang ini do ngatubuk ko si tumorang saat wa katulang nami tulang narubo nami atung lasrohanan si ja rohanami majaro pas tong agia matutong kinon penon nami tu pisang tu asim na Dios sihat wakar man hipas mahu paru namin na pasaton basong ani manak kami hula-hula boti mahami matulak jadi hamu par namin to inamake ke tinawa inja tio binat panghata bedang mahasahata as padum matu si tio bedang Horas. Song nima pinasaha matu bolo. Song nima jolo padohan nami perjolo di hamuna. Obat marga. Molo bona tulang nak kido bona nyari nungga si kobe. Manulang itu sebolo. Dah ngaro matom yon. Udah nama ramarangi. Hula-hula nama ramarangi. Si bolo. Hula-hula na poso, si manulang, si torus, si bolo muse. Sali masuk mahamuna. Boleh ate, tuita si manulang. Sudah rombongan, boru bere bebere, doang sepada pajaitan, romenta tuson. Suaksoni menang hita si torus, hula-hula persiat menang hula na poso. Si torus boru do bere do kadang sepada asal udur meta igokon ni amburta. Anong do petong, anong do biarong go piano. Jadi songoni madihita si bolo. Hula na parjolo na kaningan, hula-hula sian aman na marhamaranggi. O pujunan damai. Baru na padua si bolo tong, hula-hula persiat. Imasian bapak Nisya Ditya. Aset tertabua udurat tadi sana.
nakaning perjolo si bolon. Baru manulang, baru si torus, baru mula tu si bolon. Songonido katulang. Olo si bolon, baru manulang. Isomba manulang. Marhamaranggi si bolon. Olo. Hula-hula naposo si manulang. Hula-hula naposo si torus. Si torus. Hula-hula naposo muse si bolon. Ido. Asa taboto. Moro sude hita di sodo si bolon muse. Ison. Olo. Ngabe. Ison. Dihita marga manulang na se sidikalang si do siele parila asaro hita tuso sira joluan narong son do nadong di hutau hita si manulang do boru nami seluna rometa do ngasapare nami pajaitan somaita. Jadi sama nama dia hula-hula nami gabe mama hula hijau majau di hula-hula nami na marhamaranggi damangon si bolong ngaison ngarade hula-hula nami hula-hula na poso manulang ngarade hula-hula nami na poso muse si torus ngarade hula-hula nami muse si bolong ngarade atong molosongoni di hamuna salu adong dope si pe mau manulang rohamu marsi geserak kita bodo maraliang songonon olo baru tu sama museng molodang siat tapasi kopinang manat tamu inang ati buah tertutup kamu iya jalani manat tamu manat songonon amang boru anggo sonari maramang boru jo museng gabe tulang ala nahami dotong si bolon na duai tung di sampai hamirap di dua matong karoronan mau lihat ya isama hita ngaboy ta geser tu sonak kainang asonong papocot tuh dosa basong. Jadi songoni ma di hamuna hula-hula nami nama tinodo si bolon hula-hula nami na poso manulang hula-hula nami na poso si torus hula-hula nami na poso muse si bolon gabe mahora gasatikion di aroromu nama dapotok kami dialani gokod do nami tuhamu ipas doro hamu mada potok kami akamang ipas do totok kami dabo muna saluhna anggiama sai tuhatta nama korasi hita saluhna nama hula-hula baru sianosa tujuan nyarion ope pinasama batikiat di hamuna raja ni hula-hula nami mau lihat ya gabe majalah horas dos marwata mulut sa sipulot jo parjola ya kamang gabe majalah horas atar songonon yamang baru pasaribu gabe tulang memang nakaning songoni mapajowani dang palahuatur hami duran nami di harbanganan unang asai hutu pami jo akasiluan nami on gabe na parjolo ima jo hupasatami mau lihat tulang jo hamu pitana sarohami di hamuna permusik nami naik pasahaton si patu paon nama raja ni hula-hula nami saluhuna baik damang majolo godang na hopartusi parjolo si bolon mangaliat langsung ijalo son iya masuk jalo hamu oh Pak Jono jalo hamu Bang
Sitorus. Jadi di hilala roha marsireng kita maju hita. Nian hami sipulun nakip perjolo do memang digijang. Ima hula-hula namar hamarangi. Baru sipulun museng niat siap pudat do sian hamu hahadoli manulang dohok sitorus. Alai boha walap sangap pami unang semula gula anot tu hamiat caron. Hubulu sumahu pasik kop pami sa sipulun ni. Ido gabe hora sama songoni manang sitorus. Songoni madahang doli. Hupaya sikop pami mate unang semula tu hami benon. Gabe jala horas. Maka tayo mahita amang boru pasaribu. Gabe tulang boru na burjuan na sarimaduaw. Amang boru tung maselas dorohanami dukon hu peopami na ginokomunahami. Molopetung songoni di haroro nami si bolo. Ima na dua si buana. Nang hupasahat tami nakaningan eme na marludu. Ludu gabe, ludu horas may di hamu marga pasari. Dohok parbue bir sikak ni eme na marludu. Martangyang hami tua mata mertua di bata. Asa firma poki bahul-bahul pasalongan.
Pirma to dimuna mangburu nami marga pasaribu luju-luju manang panamona. Jadi uduk tusi asa tapasiko amang boru siados nirohata ima dinalau si pasahaton nami hata ulus sakot sian hami si bolon hula-hula muna namar hamarangi patu paun nami matulu gabe tulang na parjolo ala rodo bere nami ima sironi asa di mana mahasa hatas sada alu siamu amang buru gabe tulang na dua nai hamu ma patu pahon tu dia hapihan na dos ramu namang buru bere nami sironi oh atong molo songonido tulang ngapatakas bedi patora kamuna poparan niya manguda nami open narohanami alamar hiteho na manguda nami ordo pasat tamu na masada tu poparan na anak sisada jalo makang kikot sa luhuna gabe horas pasat tamu mo sisada na itu boru sisada jalo maka ibotok kura gabe horas songonima ni ati rohanami si Romi dia si Romi jadi ngaboy hamiro gabe tulang tole ngai ber kamu beber roha ise majalo sadanai bege hita sadanai tu tubuh niai amang boruon manangise manongan halaki dos marohana sadanai tu boru sadajalo sudiana mardus niroha mahamu ate sadajalo boru sudiano terus rohamu nesi ido sahudokon itor disama hamu saroha mi manaruhon isamamu itu mangihu maison nakaning tubuhnya mangburu nami onana ibu dini halakon tubuni olo ima mangihu mamu seng boru isi nakid dosramu tole sodoson soko isi amu dosramu majaru si anak dosramu ay basa maulhamu ana dohot tole dosramu mengisi amu majaru olo jalohamu itu sakam nga boru jadi pada nami saya dapat calon doamu dah boru dah asa saha matong tangyang nami tu mata mertua de bata marhite ulus sakot nahu pasar tami tu ima pemuron nami keluarga pasar ibu di bagasat tikyon asa bedamang ma kodang pasu-pasui bedamang sanada jadi hobar tu dosuni rohanami dohot hula-hula persiat nakaningan manulang dok sitorus udutan nami mamuseng sasipolo ima sian helanami manang paupunami sia ditia gabe tulang jadi songoni mamang boru tong ma songoni perdalan nahu pasatami ma alai moliate ma di Tuhan ibur-ibur magodang ma anak na pinupus nami ima pohopunami dos marohamuna di hamu amang boru nami molo tu helanami penosada doh tu pahopunami ima sia ditia dukon nii nasadanai syadus nirohamuna mamang buru gabe majalah horas di padohamunai sada mainungain tu parumaiku baru si bolon Allah sadanai tu pahopumuna pahoputan Allah nasadanai be kauma tu pangkuaran oh si bona gabe horas mangarade mahamu
Tole, so parjolo paru mai ko borsi polo do anakku. Buah pahopu. Atong pahopu. Ide pahopui. Mana si Adit? Nah, iso di belakang bapak kau. Oh, lo. Baru di pudiho tulang naposo. Ima, buah matu kok harajomi. Ima. Ngabe ate emang baru asa. Gabe tulang. Kupinta hami. Pada nami. Asa sama tong tangyang nami to mata nomor tua de bata marhite. Ima nahu pasatami ulos sakot di bagasa tikyon tu amang boru nami bedamang batong godang pasu-pasui. Masuk. Bupasi kepami mamang buru. Gabe tulang. Sahak masulu sahak tubotean. Marhite parsarima tuaun nyamang buru namion. Nungabe hupasatami. Ima ulus sakot tuhamu aka amang buru nami sahak rodi aka pinoparna. Sahat matong hitaun liling mangulu. Saya sahak manang tupang gabe. Sidok boti mahami sian si bolon na dua. Partikiano sahak mah. Tu. Sama tutulang nami hula-hula nami. Manulang. Dos rota dihita marga si manulang. Atar luwi may didongan tubuh namin na iso. Buha para si doli. Buha atar hamudo na hurawat namin na ison. Buha. Oido. Jadi asa tahu duti ma kerja ni amang boru pasar ibu. Perjolo sehali. Tamasi tutudohi tamadok mau lihat godang tutuhat tapar denggap basai ala huidahami do hipas dohamu hurapot tami rim dohamu huber kami hamu akka namar hamarang namar dongat tubuh lasongoni hami hipas dohami ro sias sidik kalang. Jadi songon napetuduhon di haroro nami nakkan yang amang boru dibuah nakkan tulang muda huti-hutina ima parbuebir asa dohonon nami matong sangat padohan ni nama tua asa pirmain napoki bahul-bahul mapassalongan asa pir masaluhu natod dimuna julu-julu ma nangak kadalan ni passamona lasongon ima eme naolo maludu sangat sikat ni parbuebir asa sahak matong tangyang nami tujuluan narod dihamuna saluhuna terlebih may di pinopper nilayon asa maludu ma dihamot tong panggabian maludu ma nangakka parhorasan maludu ma nangakka silas ni roha. Jadi laus uduk tusima perhitian ni tangyang nami ak kerajaan amang boru nian bolo hami nian gudang do dibuak kami ulos ala na parhubang do hami ate bolo di rohanami nian hian ikut sude dohamu pinopper nilayon do akka hamu namar dongat tubuh alai hobar tuak katong gorajai ala di tongani raja do hita namak katai ido tong ihut tonon nami mau lihat itu lah tolu tahiyate awang berwat ajari di parpiak ni ulus boloin narohan nami dalam nami perhatian nami rotuson sedama di lain di hela nami do boru nami gabe tulang jadi muse baduahon ala persikola do pesude yak kapahop nami asa anggia dapo akan luan na jupang akan ajinalahan na sada ma persagomat tu nasida gabe tulang naroha sa unang pola marsihabi tan ito langsung maradia sida dangi baru na sada na ya bang boru hamuma namamyakkon o sikop polo hamumang korao mau lihat mak
nunga ditaringot hamuna bena tarsingot dia ka ulos na marab ulos na gajang sada matu helamuna sada tu pahopumuna narohanami sada ma tu pahoputa tu buni boro termangarade ma sada jalo tu buni boro tertujuh ma hamu dia pahopu ibu pahopu baru pahopu siap tu buni boro ngai dia iya Hinama ngabe Dr. Bahirma ngani ope jadi songonima raja nemang baru gabe tulang molotung penuain nirok nina dua-duai sada silok pagarongin na dua silok papuli molotung peholan tolu persagoman alayang gotang yang nami si manulang tua muna ikut saluhu na dohamu dapatan dulu ima tutulang disialani permusik nami neng Roma kami dapat tepergelingon nami pasahat teperhitian di pasu-pasu perhiti tangiang papor hak mahami amang do uning-uning emme si Ben Aca jong-jong ma diuluan mana tak nata di salu kamion mana di duluan Gabi majalah horas. Gabi kon jauh muna tu hami hula muna mereka siturus nungari didik kami di son. Sarimat ulaun pasarimat waun ni abang bernami. Nak kaningan dibuat nak tulang mudo. Emen abui berludu. Asal ludu batong hamu panggabian ludu nang perhorasa. Sok soni nang perbuipir. Asal pir main apoki baul-baul pesalongan. Pirim matong dihabu salut nang bernami todi salut umma dalan ni panamo. Sok soni mah diuruk ni. Sesuatu pagkatota kami so urus na gajang urus tor rabu asa dapo atong dihamu so na tua tiobe na isumur gajang ay bodar pinita ni ulat na sa darion sa gajang matong dihamu umur sala si torop pinop ya ulus na boy pahut pahami sa dusrota ang baru tuluma gabe tulang iya pihak ni ulus na tulon sada may tu hela nami do baru nami sada may tu pahupu nami nasal na yung baru hamu mamangatuhon mau lihat matulang Dinaung pinasa muna hatay tu hami parkelengom muna sada may tu parumay kuima boru muna sada tu pahoputay gabi bro na sada nay tu pahopusyan anak ma sada jalo masude pahopusyan anak sada jalo sude asa marga tikati
Tole di somajolo pahop punasian sitorus. Baru di son pahop si anak sudah di son. Tole maju. Ido asaboy dapat sudah kapasu-pasu. Jadi pe raja ni hula-hula nami. Nungare ade be ami di son. Pinasama dia. Jadi di hamuna permusik nami. Neng pasaton ulus sakop mahami tuwur nami dok tu papu nami. Baik damang ma musik na hobar tu si. Jadi Sony memang baru atau Sony pernah ulang nabuy fakta tayo itu hamna ulus. Saya sudah berkata tadi sa dohon namin matutusod na tua balik teman na pagabi na tinawatawan. Ari umat tong gabi ngading ka kamudahami marsi palolua. Saat ni Sony pernah saat nitugo tubatian. Liling matok kita saluk na mga ulu sahat matu panggabian sahat tu parahoran. Sony majo hata siya kami hula-hula sitorus. Tikor masa time matu hamna halu namin markasi bulun. Jadi mau lihat tema dia raja ni hula-hula nami si bolon manulang si torus si bolon gabe matutu dinaung rohamuna digokot di jojo nami tong di patu pahamuna do di patong jok kamu pada datuk perkelengoni marhite mena maludu do perbuepir sahab matuhami tutu pangido amuna marludu madihami panggabiat perhorasat tujuluan nyarion imma tutu songonima parbuena pir si pirnitor dia sapir matutu poki bahul-bahul pasalongan di rumah matot dinami saluhurna paparamon luju-luju manasa pangomong imma tutu dina baru isi di patora di pasatamu do totong ulos si torok rabu songonima ulos nagajang asa nungatorot Rabu ni ulos itu moro sianima paparan nami saluhurna jalan nunga gajang ni ulos itu majang sianima kaparu moro nami pargeleng muna saluhurna opera janami tiharoro munai hami betok kuboto hami do tung sobado hami marado pokamuna hula-hula nami alai raja nami sotung masih panarita hamu songonan ni matua dan sudah pulung ya sesat doa gabi palia dan sudah namar hula-hulai anggot si patupan di tangan dona susah dia lasmaro hamuna narohanami bati mak mahamuna mengatur uduramuna song lima paiduan nami tuamu gabe horas jadi songon lima sada jalo maita dinggam mata baberi satta song lima dihita holo taboto mengadupun raja di hula-hula ta diamu parmusi nami gabe manggabe dina lauro mahami madaboto raja di hula-hulai saluhuna baik damang diambil kodang sobai
Jadi ada orang sodi uduti hula-hulata dihamuna donga tubuhku pada nami saluhu na pada jagal. Buat kamu nama jolo tuson botohon parjolo ma tu hula-hula na marhamarang isi bolon boru bere bere. Galak. Hula-hula na poso manulang boru bere babere. Manulang. Hula-hula na poso sitorus boru bere babere. Hula-hula na poso si bolong muse. Nabi amat. Jadi sokoni ma dihamuna hula-hula nami, hula-hula na marhamarang di simpolo parjolo, hula-hula nami na poso manulang, hula-hula nami na poso si torus, hula-hula na poso si bolong muse. Tuk sokoni pipangadupion nami tu hamuna. Dina rohami marsoba tu hamu dari 10 uduk dohon si majujung. Suang sokoni manang pagori. Lanjut ma, mau lihat ma, sisa dapat doha mai tate. Gabe makum nina horas mau lihat ma dihamu amang boru keluarga pasaribu. Gabe tulang. Dina nidok muna nakaning roha tamar soba uhum. Dia dati matutu naung marsoba uhum hamu tuhami hula-hula muna saluhuna. Asa jumpa songon hata na nidok na dihutur daka-daka akada buaka ebe. Hata muna do hata marsoba. Dibe kamulas rohanami hula-hula muna mardonga kebe. Martangiang matok kami tu amat martua di bata. Asa marhide ulau sadarion. Dipudian ni amang boru nami naung sarima tuaon. Dihamu aka lain nami iboto nami saluhu nakapoporanna. Tuhama nama masu-masu. Di saluhuna aka si jamaun ni tangan muna. Di balian nang di huta asa totong mahamu di bagasan las niroha. Asa jumpa masongon hata ni namba tua museng padu alion nami asa dioma ai di sumu gajang do anggo ai di bodar di pudian nyamang boru nami naung sarima tuaon dihamu pinoparna si gajang umur jala si torok pinopar asa di bagasan tiga pesa masulu satu botean nunga sahatu jalo hami sobani humuna las rohanami asimat tong amat rohani amata mertua debata tarlumobi dihamu keluarga pasaribu saat matu gabean jala tu par horas sidok boti mami bohat carat tamang beru isedo manipul gabe majala horas ala hamu doro raja mina utong ko hami na rohanami hamu babujukun ulau tadi bagasan tiktion mau liate padde nami asa tinahu ay tiyo ni watu panuhatan di bat pangenggian ni boras ala nung sipulat cara dihami hula-hula saluna bedamang si tiyo-tiyo pado mutu hasatan hudok kami matulu hali horas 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 hula kihami mamuse majo hamuna hula-hula nami hula-hula bapa na marhamarangi parjolo si bolon paduahon si mamora patoluhon purba jalalara masuk mahamuna tu hula-hula nami anak macae si tumorang si manulang si bolon si naga ala mamerek partikiat kita kerajaan mirajani hula-hula asa boy di tiur nyari taba borohatnya dodon tingana pas satu kinani song lima paidoan nami kubegenak kaning ni pajon ni tulang nakkaning ima tulakku purba nakkaning ima na martino do metu tulakuna taba borohat na parjolo ima na martino do nga tara ni like kunion si hobing si bolon si mamora ima jadi kabar siat bolok ka hula-hula tarak ni leku si bolok dodok si mamora satu barsiat wah bolok tung hula-hula nama memarhami ma purba nong disimak habis sudah indah hula-hula barsiat ma sokoni ma hatan hula kihami oleh ate mati suarami dihamu hula-hula nami bapa namar hamarangi si bolok parjolo di hula-hula nami bapak nama ramarangi purba baru si bolon si mamora hula-hula nama jae
Situmorang, Manulang, Sibolon, Sinaga. Ala ni partikia raja nami raja ni hula-hula. Rak masuk mahamuna salu nasong lima paiduan nami. Oh jadi mula tema dia hubungan ya satu. Songon nama napori hati ni raja per babang nami di. Gabi ama. Bolo si bolon do si mamora paru main ni purba main. Nga? Gabi ama. Bolo si bolon do si mamora paru main ni purba main. Nga? Lainnya kapar siap mau si bolon baru si tumorang baru si bolon sinaga ima olo tulang pinai diu donak kaning tulang jala pinai begi-begi hera horong ni ne dua-dua ni nata baru-baru bodoh nungai napala naporu nami tarsongoni dungai ni ete ima baba anak asa hudo konne tua-tua ni nata baru-baru bodoh nasa niku di hula-hula nami selalu kami masalah horas jadi saksoni ma dihita sesuai do panggoran ni asuhuton marga basari butuh hita hula-hula bapa namar hamarangi marga purba saksoni manang dihita namar dongat tubuh purba boru bere ibe bere asa adopi gokon ni jojo ni amang boruta marga basari saksoni ma tu hita disedak kaning dongat tanah kesaudu ramuse tahe purba si bolon si mamora si tumorang manulang si bolo muse baru sinaga rak masuk mamu raja nami jadi sokonima kita terlalu ini kita mereka berubah molotuk sorong pe lumayan rupi tado nasida dia mu para muti nami baik kau panomon-nomon ido jadi songonon do dihita ubereng malu diulauton Allah hula-hula purba donunga dia kana marhaba bapa marhamarangi nakingo hugurahon dia ka hula-hula si majuk ko anak majae si bolon si mamora si tumorang si manulang si bolon si naga boharwata asida maju tadopi boha hula kihami dihamuna hula-hula nami bapa marhamarangi purba ngasok kamu raja nami gabe mang ngasok pian udah uti ami muse dia ka hula-hula madai si bolon si mamora si tumorang si manulang si bolon si naga ngasok kamu raja nami raja hula-hula nami jadi tarsongoni main naroha molo sahat dua kau dangata tak sesabat nauli madinah sida molo penanungain di hula-hula nami namar bapa namar hamarang di purba nungai di sonu ada kami las marohamuna molo jojo nami ngahubek kami raja nami di hamuna do molo hami tak do las suruh nami di lebih hami amang bol gabe jadi ale molo kana di goramuna enak kani molo tik sorobe baka aca jalan horos mai tar songoni do ngai asa tahu duti sabat naudima dia ka hula-hula tasaluk narang Allah jadi ope iya mulai ate jenga boy tahu duti yang baru gabe mulai ate ma di tuata dia uri di ari nauli ari nanengan ima di parsari matuon ni lubowi ma lainami pubona nang bostang nang tapado-padopon rohami amang bor mangado pogoko jojo muna ima namar siala adat parsari matuon ni lainami apala di tekion amang boru molutu sonopa di haroro nami di berek kamu sotung dia rohamuna
Amang boru si dono nami. Molotung penakane jalan nami Roma dapat kamu ang boru buat kami. Songon emene marludu manang napar buepir. Asal dia matetong asiro amat tadi batadi budini lain ameon. Asa marludu mahamu di peparana hagabeon hasang apon nang hamoraun. Songon manang par buepir. Asa dia dah haten si tua asa pirmen napok ki baul-baul tok pasalongan. Pirma to di tasaluna. Lucu-lucu manang pangomongan. Iya matutu. Jadi soni mang baru dia kata bani di naung dosroha molo songon nalau si pasato nami marhide di tamiang nami songon ulus. Toluma nalau si pasato nami tuhamuna pinopar yang mengkoru nami. Parnyolo sahali na umoto hami isondo asahatam maisada ima apalat pinopar ni mengkoru nami tersoni majawa mengkoru. Dos marohamuna. Alo, nganion namu. Tu anakna, nunga. Tu baruna. Masuk. PT Jo amang boru. Pinopar do bebewan na bertinodoho. Wa isi do. Itu budi na porkon di na porseperi. Saya dapat betul. Jadi mulai tema asa dabo akau nauri narenggan nian nakaning sada hasahatam mai tu anak ni abalana boru nami. Jadi monotungpe hasahatanna tu boru matuana tarsong mak tu boru matuana baru sadanai muse hasahatam mai ima tu anak ni lain nami opubuna tersong ni mak nguru. Masih patak kasat johita tulang. Nakaninga di dok kamu na tutubuni na boru munai. Berarti sada jalo doha muna tulu. Ido? Sa mamutu muse tu boru na matua. Sada mamuse tu paparan ni amang udaon. Dos roha muna akang giku. Majalo ulo sakula hulata. Tole si sada jalo mamuna. Ibotok kudohon anggi kura si sada jalo hamu. Unang jolo tuna marhasoho tak jobek kamu na. Ido. Ngada po tan nakani. Jadi songon ima ala nunga si kok bena. Nunga be karane be. Karane na sida. Asa rona sida tu jolo. Amang permusik gabe mang gabe asal pasatami si pasaton nami perhijen nami kayak dia baima baru nama tua loguna na hopartusi. Jadi songonima amang boru molotungpe songoni nabui tarpasatami songon perhiten nami pasato pasu-pasu tu amuna pinopar yang boru nami
Asi maruamat tadi bata tuju asa anggiat martinang amat tadi bata asa dohono nami ma songon hatani situ etuei asa gajang do asa tiuru ina tutu ai di sumur gajang do ai ni bodar di hamu lumowi ma pinopar yang baru nami soni ma pinopar ni lain nami opung sibuno di budian nyari asa di lima tuat tamatong di hamu kasih gajang umur jala si torok pinopar asa pinatiko kujur ma ina ditonga di tapian malang tu dia hamu pinopar yang baru nami mangalaka totong madapo parsarulian asa sa di solu sama tu bontian mungasa anong tapataru ima tu pareda persatu kenan lain nami ima pubunaun asa deneng mahita mangulu saat tu panggabian saat tu parhorasan sido boti mahami yang baru betulan mau lihat mah ada orang sodi sipuli hamula umuna raja nami uberek kami do di haroro muna madeptok kami anak komuna marhite di paradaton ni siapa takotai opena di naung pinasa muna di hami emena ulo maludu suang songonima para buepir maludu matutu di hami kapan gabia parhorasa tujuan nyarion lubo bima di papor hatamu dong sipir ni todi asa pirma tututor poki bahul pasalongan pirma todi nami saluhu napa paramon luju mana sapa ngomongan matutu songonima dia kaulos nama rabu ulos nagajang toro rabu ni ulos itu moro siani bapak paran nami saluhu na tujuan nyarion ngagajang ulos na pinasahat munay say gajang siani ma dia kaparumuro di hami saluhu na matutu ada nami ala nung arohamu pasauton dia kasita rohamu na tu hami geleng muna hami petong tamama roma dapotok kamu marhite soba nami dari 10 udu do si majujung nami molo tu songot dia biar nong ipola na raja nami nalau si pasauton nami tu hamu aidang sudah inna pulung iya sosakok balia dan sudah umi pasahatu tu raja ni hula niba nang pesi zaman ni tangan na susah dia ope sama ngarade mahamuna gabi yang bergadi di hamuna para musik nami nang dapat tonon nami ma raja ni hula nami marhite soba nami baik damang godang lahu partusi Jadi ada orang sodi simpuli hamu tulang ulau muna buat kamu pada nami nama botoh dia muna baru bere babere jadi songan lima raja nami dinarohami mada botok kamu marhite sobani hum nami disaluhu nai dinaso sadiai mangido mahami tuamuna raja ni hula nami martangi yang mahamuna tuamat tanah martua de bata anggia di budian nyarion boy uleh siani boy mada botok kamuna raja ni hula nami suang soni mana pagori nahu pasatami tuamuna tu sosipa narita mahamu raja nami ido pena boy tolak nami nalau mada depok kamuna raja ni hula nami horas mahamuna raja ni hula nami horas mahami pargeleng musido boti mahami raja nami molate molate ma dihamu amang boru
Tadaro hamu Pak ni gaza inatu Pak ni pora anak ni raja dohamu jalan amalu marroha dina rohamu ima marsobba tuhami hula-hula muna marga purba jalawi dahami do diharadeo ni rohamu nai ima taruli hami marbunga-bunga tangan nami di biak kamu Hong nirok ni nama tua asani hutur dakadak dakadik di ebeng-ebeng rohamu marsobba tuhami hula-hula muna marga purba huhut tangan nami mardonga kebeng disalani dong baru widahami do akan yulina dengan nabi nasa munai alai dibalosnya moru asima rohani amat tadi bata lumubima dipudian ni lain nami pubunon sedapok masih kak yang boru balason itu hatta marlibat gada dihamuna peparan yang boru nami marhide digajang ni umur dihipas ni hajol maun gabe nang diulamuna sidur nang pinahamuna asa dohono nami masongon hatani na tua asa bagok do namar halto inna na diagata na dirobean horas mahami atokula ulamuna na majalo silua na pitasak muna tuhami marga purba lam gadda madi hamu ang baru singkatnya mangalian silo putih yang baru mau lihat matulang ope tulang ba alas ya kamu na do haroronon tikion bahu pasar tami ba oh gabe yang baru jadi amang permusik alana ujungan nami nama ulun nami asani tahu main nambul tiup ina tu panuh hatan bae masih tidurnya saudara kok kami itu doa cepat